Ta̱a̱ kɛɛl kɔn ɛ Gök Dɛŋ ni Nyaŋguɛk Puk. Ɛn walɛ bi nɛy ruac kɛ kam Bunykä kɛnɛ Ŋundɛŋ. Bɛ kɔn lat ŋɔaani diaal tin dɔ̱ŋ la kɔn ka liŋ ɛmɛɛn ni wän kä dɔ̱ŋ ci kɔn kɛ ŋäc ɛ gɔaa. Gök Dɛŋ, ca gua̱a̱th kɛ kui̱du. Ci lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ walɛ. Kɛ nɛmɛ ca ruɔ̱n mi jadid. Ruɔ̱n 2026. Kä pay cuali tiɔp ɛn tɔt kiɛ tiɔp thar pɛt. Ɛ la cäŋ kä 5 ɛ walɛ. Kɛ tiɔp ɛn tɔt. Lundɛ gua̱a̱th mɔ ce̱tkɛ min ca thiec. Ɛ ɣöö yɛn Nuääri diaal kiɛ yɛn ni diaal te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ nɛnɛ banɛ min da̱a̱n ɛn ca thiec lundɛ banɛ nyuak kɛɛl. Bä mɛn ŋa̱cɛ ce̱tkɛ riet ëë ca lar Nyaŋ Kuay go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r ci ram ɛ pɛɛt ɛ ŋa̱c bɛ ram ɛ pɛɛt ɛ ŋa̱c. Bä ku tok kɛ duŋ Bunyä min ca thiec ɛ da Yom Dɛɛŋ. Ala Buny ciötdiɛn i̱ Buny wä jɛ cam Ŋundɛŋ kɛ wee kɛ thar bi̱i̱kä cakɛ cɔl i̱ Buny mëë wä kɛ thar bi̱i̱kä. Ɛn Buny lotdɛ ni luth Kuɔth. Ala luth Kuɔth ëëdan ɛ guɔ̱ŋdiɛn kɛ biɛ wä kɛ thar bi̱i̱kä mëë kukɛ lɛ wä. Wädiɛn thar bi̱i̱kä mëë wä kɛ guɔ̱ŋdiɛn ila kɛn wädiɛn guɔ̱ŋ jɛ i̱ ci. Ala guɔ̱ŋ kɛ Kuoth, ala luthdiɛn kɛ Kuoth. Cu Ŋundɛŋ cu cɔl i̱ Buny. Kɛ ɣöö jälkɛ mi buɔ̱nykɛ. Bi kɔ ben kä ɣöö ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ mith ɛmɛ jakä kä jaak bikɛ wä ɛ Ŋundɛŋ lɛt ɛmɔ. Ŋundɛŋ mëë ŋɛ cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ, kä ruɔ̱n 1878. Mëë ca ko̱r Padiɛŋ tɛɛrɛ ca mak kä Padiɛŋ. Ɛ Ja̱a̱ŋ Luäc. Ɛn Luäc kiɛ Ja̱a̱ŋ. Ci kɛn kumɛ, ci kɛn wen ɛnɛ bi kɛn ko̱r tɛr kɛ Nuääri. I̱ ɛ thil do̱rɔdiɛn ci kɛn ɛ pay tok. Tok kɛn ni kɛ ruɔ̱n 1878. Ala 1878. A jɛn ɛ tok kɛn wen ɛnɛ bikɛ Nuääri bi kɛn kɛ wi̱i̱ a jur. Tuɔr ɣɔɔni ti gööl. Bi kɛn kɛ wi̱i̱ a no̱ŋ liŋ ɛ li̱n kä wa̱a̱yni. Kɛ ɣöö bakɛ luäk kɛ, bakɛ bɛ luäk kɛ ko̱r. Bi kɛn kɛ wi̱i̱ a no̱ŋ jalam ni nɛy ti luaal. Kɛ ɣöö bakɛ bɛ luäk kɛ ko̱r kɛ ɣöö bikɛ Nuääri bɛ näk kɛ kɛ. Ɛ jɛn ruɔ̱n ɛ tok kɛn ɛ jɛ nɔmɔ. Ɛ walɛ. Cu mäni walɛ. Ɛ jɛn kulɛ ŋuɔ̱n ni thi̱n ɔ. Kɛ ɣöö ci Ja̱a̱ŋ rɛmɛr ben ɛ bikɛ Nuääri kap ko̱r ɛ la pua̱nykiɛn. Ɛ ni mi cikɛ rɔɔdiɛn ɔ moc kɛ kawaayni. Ɛ ni mi cikɛ rɔɔdiɛn ɔ nöŋ nɛy ti luaal kɔ̱kiɛn. Ɛ ni mi cikɛ rɔɔdiɛn nöŋ ji̱ Aprika ti kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn bikɛ ko̱r Nuääri kulɛ ben kiɛ lua̱ŋ kɛnɛ määth. Ɛ jɛn ruɔ̱n ɛ tuɔɔk ɛ jɛn ɛmɔ. Ɛmɔ ca ku tuɔɔk ɛn ɔ ruɔ̱n ɛmɔ bä. Cu Buny bä cukɛ ɣɔ̱k kɛ jɛ kun Ŋundɛŋ pay ko̱r ɛmɔ tɛth. Ɛ mac dho̱r mëë ci tuɔɔk kä kawaayni kiɛ ji̱ Yurop. Ala Abac kiɛ Ithiopia wanɛ mɛ mac kɛ jɛ ni ɛ Liŋli̱th cɔal i̱ Itili. Mɛ kual a cɔal kɛ Itilian. Ɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn kɛ thok Nuääri ba cɔl i̱ Itilian. Mac kɛ dhɔriɛn mëëdan ɛ Itilian. Kɛn Buny. Ci kɛn ko̱r tuɔɔk ni kɛ ruɔ̱n 1855. Ɛ te Ŋundɛŋ kɛ run 2005 di̱tdä. Mëë te Ŋundɛŋ run 50, kɛ te Ŋundɛŋ run 2005 di̱tdä. Ɛ jɛn ëë tuɔɔk Buny ko̱r kɛ Tilian. A wanɛ mɔ mëë ci Ŋundɛŋ ŋa̱c ɣöö cɛ ruac kɛ Nuääri kä ci Nuääri wi̱cdiɛn buɔ̱m. Ɛ ci kɛn ɛ lo̱k, ci kɛn ruacni Kuɔth diaal, ci kɛn kɛ lo̱k ɛ thil mi nhɔk kɛn ɛ la thuɔ̱k. Kän Ŋundɛŋ kɛ kɔn kɛ ɣöö ci wi̱cdiɛn buɔ̱m. Cuɛ kɛ kulɛ go̱r ɛ ɣöö nɛnɛ bɛ kɛ moc kɛ gua̱a̱th nyuurä cäŋ ni mɔ lo̱k kɛn nɛmɔ, ɛ lo̱k kɛn nɛmɔ. Mi wakɛ kɔn bikɛ lɔ riaw baaŋ. Kɛn kɛ ɣöö cikɛ bi riaw baaŋ kä muɔcɛ kɛ gua̱a̱th nyuurä mɔ bikɛ lɔ wä nyuur thi̱n. Kɛ ɣöö cakɛ bi lɔ wä nhɔk. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ɛ ti ti bi kɛn wec lɔ mat ɛ kɛ kɛɛl. Cakɛ bi lɔ nhɔk ɛ bär ɛ ti ti bi kɛn wec lɔ nyuak kɛ kɛɛl. Cakɛ bi lɔ nhɔk ɛ jäpɛ ni te ti ti bi kɛn wec lɔ nyuak kɛ kɛɛl. Cakɛ bi lɔ nhɔk ɛ kɛn ɛ tɛɛt ɛ ti ti bi kɛn wec lɔ nyuak kɛ kɛɛl. Cakɛ bi lɔ nhɔk ɛn raan kɛn ɛ ca diaal. Ca Nuääri bi lɔ nhɔk ɛ kɛn. Amäni nɛy ti luaal, amäni nɛy ti bo̱o̱r bä, kɛ ɣöö bikɛ mat, bi kɛn mat kɛ jur, bi kɛn go̱r ɣöö bikɛ Nuääri näk. Kä mi wä Nuääri wä te baaŋ, a kɛ ɣöö cäkɛ kɔn, ɣän gökdiɛn ni Ŋundɛŋ, bikɛ lɔ riaw baaŋ. Kɛn kɛ ɣöö cikɛ bi riaw baaŋ, a kä muɔc a gua̱a̱m bikɛ lɔ nyuur thi̱n. Cuɛ a bäc kulɛ gɔn ni ro̱o̱liɛn yɛ wanɛ mɛ. Kɛ ɣöö cikɛ ko̱r mi di̱i̱t jek. Ɛ bɛ jɛ lɔ̱ŋ. Ca dec ram ëëdan ëë la kuäär. Ɛ Minilik Ta̱a̱dɔ. Kä Buny. Ɛ jɛn ɛ la kuäär ɛ yiëëth kɛnɛ Tilian. Minilik Ta̱a̱dɔ ɛ jɛn ɛ yiëëth, ɛ la kuäär ɛ yiëëth kɛnɛ Tilian, kɛnɛ Itili. Wanɛ mɔ cikɛ Itili, cikɛ kumɛ Itili ci Buny ɛ juɔc, ca juɔc ni kä Northern Ethiopia wi̱nɛ mi ca juɔc rɛy Amar ni kɛnɛ Tigray. Kui̱c rɛdiɛn ɛmɛ ca juɔc thi̱n a Buɔ̱ny. Wi̱nɛ mi kɛ ɣöö tëëkɛ pääm. Ɛn kui̱ cam Ethiopia mi kɛ ɣöö tëëkɛ pääm. Lotdɛ ca luäŋ ɛmɛ juɔc ɛ raar thi̱n. Kä te gat mi cɔal i̱ General Dejena. Tëëkɛ pääm mi cɛ gua̱ŋ. Mi ca wee wacɛ mak puɔ̱ny pääm mi kɛn Tilian tɔ̱rɔ kiɛ kɛn ji̱ Itili tɔ̱rɔ. Bɛ wä kac raar kɛ thok mi cɛ pääm cɛ gua̱ŋ. Bɛ wä kac raar thok mi bɛ ji̱ Itili bɛ näk. Pääm mɔ cɛ ji̱ Itili cieŋ jiäk thi̱n ca cɔl i̱ jɛ Ras Dejena Mountain. Mi lotni ɛ pääm gaar mi cɔal i̱ General Dejena Mountain. Mi lotni ɛ pääm gaar mi cɔal i̱ General Dejena, jɛn cɔal i̱ the highest mountain in Ethiopia i̱ Ras Dejena Mountain. Pääm ëë la gat mi cɔal i̱ General Dejena rɔɔda tɔ̱ thi̱n ba kulɛ cɔl i̱ Ras Dejena in te. Mi tekɛ Northern Ethiopia. Ɛ pääm gaar mi cɔal i̱ General Dejena. Mëëdan mi ci guɔ̱rku. Mëë yiëëth Buny kɛ ji̱ Itili mi ci guɔ̱rku mi cikɛ gɛ lual copɛ ci ji̱n ɛ gɛ lual ba i̱ cɔl i̱ Ras ŋak. Ɛ jɛn te ni kɛ Ras Tɛpɛrɛ, ɛ jɛn te kɛ Ras Dejene, ɛ jɛn te kɛ Ras Gobena, ɛ jɛn te kɛ Ras ŋa, ɛ jɛn te kɛ Ras kɛn tɔ diaal ɛ tɔ kɛn diaal. Mi ca ram mi ca cɔl a Ras ɛ general. Kä kɛ mëëdan kɛn Buny. Ɛ wanɛ mɔ cu dec nikɛ mëë cikɛ ko̱r in jakdiɛn wä tɛɛr ɛ gat mi cɔal a Ras Tɛsama mɔ, ɛ jɛ la kuäär dec mɔ, gat mi cɔal a Ras Tɛsama, ɛ jɛ la kuäär dec ɛ kuäär wec ɛ Minilik Ta̱a̱dɔ. Mi kulɛ yiëth kɛ ji̱ Itili. Kuäär la kuäär operation, mi la general kä operation ɛ Ras Tɛsama, gat mi cɔal a Tɛsama. Ɛ jɛn ɛ la kuäär. Tɛsama ni dɔw. Ɛ wanɛ mɔ, ɛ jɛn ɛ cu dec kulɛ lɔny. Cuɛ Buny kulɛ jaak wäkɛ cu kulɛ wä yiëëth kä Northern Ethiopia kɛ ji̱ Itili. Cuakɛ kulɛ wä riaw kä dɔɔr thi̱n cu dec ni ti 709. Ti cukɛ kulɛ wä dil dho̱o̱l mi duŋ ti̱i̱t i̱ kualɛ cɔl Haile Selassie mɛ dho̱o̱l mi tɔr ɛlɔ̱ŋ. Haile Selassie mëëdan kɛ ta̱a̱ mëëdan ɛ wä kɛ Buny nhiam Ŋundɛŋ. Ɛ dho̱o̱l mi tɔr dee young boy. Mi wëë kun Ŋundɛŋ. Buny ɛ jɛn dil Buny tëë kɔn la kɔn a cɔw la wa la gua̱n kɔn a lɛŋ nɛnɛ kɛ Buny bädäk kɛ Buny di jɛn bädäk. Kɛ tëë kɔn tëë ca joc ni kɛ duɔ̱ɔ̱p border wi̱nɛ mi kä Northern Ethiopia. Cukɛ wä kac ni kä Matama ni kä thokdan wi̱nɛ mi mëë ciɛ wä päl kä Pacoda. Ɛ kɛn ni wä kɛ rom kɛ ji̱ French tëë yiëth kɛ ji̱ British thɔŋ mi tëë tɛr kɛ mundan kɔn i̱ ri ca̱a̱r kui̱c mi. Yiëth ji̱ French kɛnɛ ji̱ British kɛ wuɔrɔ Pacoda mi duŋ di̱i̱t mi ci tuɔɔk ɔ thɔŋ mi. Tɛɛr kɛ rɛy muɔ̱ɔ̱ndan kɔn i̱ ri ca̱a̱r ɛ gat i̱ da̱rɛ kui̱c mi. Ce̱tkɛ mëë tɛɛr i̱ tëëli tɛɛrɛ muɔ̱n Buny ɛmɛ kɛnɛ Buny. Mëë cikɛ wä cop ca kɛ wä naŋ ɛ mäk tɛɛt mi cɔal i̱ Ya̱ny Jiök. Mäk tɛɛt cɔal i̱ Ya̱ny Jiök ɛmɔ cɛ Buny ti 709 ti kualɛ dil ɛ dho̱o̱l mi tɔt mi cɔal Haile Selassie cɛ kɛ wä naŋ ni thaar bi̱i̱ kɛ kun Ŋundɛŋ. Haile Selassie ɛ dho̱o̱l mi tɔt ni mëë wä kɛn kun Ŋundɛŋ. Mëë cikɛ wä cop ɛ Ŋundɛŋ gɔn kɛ mɔ. Ŋundɛŋ riet ëë cɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ bä Nuääri ti dip bikɛ lɔ taap dee kɛ lɔ riaw baaŋ bäkɛ moc ɛ gua̱a̱th nyuuri kɛ ɣöö thil ram bikɛ lɔ nhɔk. Kɛ ɣöö min ca bi nhɔkɛ a ta̱a̱diɛn kä thuɔ̱k kɛ ɣöö ci Kuoth Nhial ci Dɛŋ tääk kɛ moc kɛ buɔ̱m cɛ kɛ cak buɔ̱m ni walɛ kä gua̱ndɔɔŋnikiɛn. Kuany lɔaacdiɛn kɛ dhɔɔkdiɛn kɛ jiöt tin kɔ̱kiɛn. Min ci kɛn ɛ diɛɛr ɛ cäŋ nakä kɛ dup ɛmɔ. Ɛ ja̱a̱ŋ bi liŋ ni ca jal dee päl kɛ ja̱a̱ŋ. Mi cäŋ nakä kɛ dup ɛ jäpɛ bi liŋ ni ca jal dee päl kɛ jäpɛ. Inɔ bar nɔ bä ba wä ca jal dee päl kɛ bar. Inɔ bä tɛɛt bä ca jal dee päl kɛ tɛɛt ɛ dhɔɔt inɔ mi ci Kuoth Nhial ɛ cak Nuääri rɛy riɛmdiɛn. Ci Dɛŋ te ci Ŋundɛŋ lar nɛnɛ kɛn kɛ nɛy di bi lo̱ thuk kɛ ɣöö kɛn kɛ ji̱ thuɔ̱ɔ̱ŋni. Kä ca kɛ cak buɔ̱m ni walɛ Kuoth Nhial ɛ Dɛŋ te nhɔk kɛ gua̱ndɔɔŋnikiɛn. Dhɔɔkdiɛn kɛn pɛl kɛ kɛ la kɛn duɔ̱ɔ̱r ɛ nɛɛn kɛ pɛ̈th. Kɛ ɣöö nɔ bi nɛy ti nhɔkɛ bikɛ dak kä ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Cakɛ bä nhɔk nɛy tin Bo̱o̱r, cakɛ bä nhɔk nɛy tin Luaal, cakɛ bä nhɔk nɛy tin Ca̱a̱r tin kula gaat a wec kɛ kɛ kɛɛl. Bi kɛn go̱r bi kɛn kɛ näk amäni ɣöö dee kɛn kɛ bath amäni thuɔ̱kdiɛn kɛ kɛ. I̱ Ŋundɛŋ i̱ ji̱n i̱ werkɛ ci Ŋundɛŋ i̱ luɔt ɛ lat luɔt benädɛ mëë kulɛ ben i̱ cu kulɛ bä lat gua̱ndɔɔŋni kɔn. Jɛn i̱ Ŋundɛŋ tɛth kulɛ jiök Ŋundɛŋ i̱ werkɛ bikɛ wä gaŋ kɛ Nuääri kɛ rik tɔ̱tɔ̱. Kɛ ɣöö ta̱a̱diɛn kä thuɔ̱k ɛmɔ ba lo̱k kɛ jur diaal. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ jiök kɔ̱kä ca Kuoth ɛ nhɔkɛ. Ca ka wuɔcä kä thuɔ̱kdiɛn bi kɛn ɛ ruac kɛ naath kä cɛ bä lɔcnɛn tin ci ruac kɛ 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 ɣöö kɛn kɛ ji̱ thuɔ̱ɔ̱ŋni. Kɛ ɣöö nɔ bi nɛy te nhɔk kɛ dak. Ŋundɛŋ i̱ werkɛ bikɛ wä gaŋ te rik tɔ̱tɔ̱ ɛ jiɛn luɔt dee kulɛ ben kɛ Ŋundɛŋ. Täämɛ mëë ci Buny wa ci Ŋundɛŋ na ci Ŋundɛŋ Buny nɛn anan cɛ na jiök i̱ yɛn tëëkɛ do̱r mi do̱l do̱r mi lual mi te mi̱em de bar bar pek mi̱em kɛ ni dɔaŋni kɛ mi̱a ben mi ciɛk ciɛk. Cua jiök i̱ wa la ram rɔɔda jiɛc kä gat tin kɛn ni kɛ ri̱cni kɛ ti thuni diaal. Bɛ raar rɔ jiɛc. Bɛ baŋ guic bɛ wi̱i̱ ruɔ̱ɔ̱p guic kiɛ bɛ rɛ cieŋ guic. Ba thiecɛ gat man in kɔ̱kiɛn ni tëë ram mi ci nɛn ni ma tëë ni ri nɛn. Bɛ loc i̱ thilɛ na a ci yɔ̱ŋdɛ ni gat ni yiël ɛmɛ ɣöö yɔ̱ŋ ni jɛn ɛ kɛn dee guic pa̱a̱r kɛ guic Kuɔth. Kɛn gua̱ndɔɔŋni kɔn dup tëë ku kɛn kɛ lɛ yɔ̱ŋ ni Ŋundɛŋ. Ɛ ɣöö guic Ŋundɛŋ ni ti bi kulɛ ben today ti ti kulɛ tuɔɔk wal ku kɔlɛ te thi̱n ti. Ci kɛn ɛ ŋäc ɛ kɛn dɔ̱ŋ dee guicdiɛn pa̱a̱r kɛ guic Ŋundɛŋ ni. Kɛ ɣöö guicdiɛn ni ɛ guic ca̱ŋ kɛl ëë cuŋ raar ɔ kɛ jɛ liɛcɛ ni ɣɔw. Dɔ̱ŋ bɛ guic ni pek ciɛ ŋak, dɔ̱ŋ bɛ guic ni lueek, dɔ̱ŋ bɛ guic ni ɣɔk ti ca lony. Ci kɛn ŋäcni ci kɛn guic ni riɛk ti̱i̱ ti kulɛ wä ben tɛmɛ ti kɔn lɛ näk ti. Wanɛ ba Ŋundɛŋ cu thɛw kɛ kɛ. Cä kɛ ci ca niɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ci Ŋundɛŋ na jiök garɛ gaa jur ëë lual ëë kɔn ëë lar yɛ tɔ̱nɛ tɛm miɛm ni bar bar bä pek gaŋni kɛn kä tɔ̱n ji̱ cop tɔ̱ garɛ kɛn ji̱ thieek kɛ kɔn tɔ̱ kɛ thar biikɛ merɛ kɛ guic bɛ. Kä mëë go̱o̱riɛn ciötdiɛn bia ciötdiɛn ba ku lar yɛ tɛmɛ. Min ku nal wee jiɛc na rɔ̱diɛn ɛ cuay nɛn i̱ tiɛthɛ lok. Kɛ mi̱em ni ŋuan di bä bɛ pɛk ni da̱ŋ ni kiɛn kä ci wä rɔ̱diɛn guɔ̱ŋ kɛ nhial kɛ i̱ ci. Ci Ŋundɛŋ wä kä tɔ̱n mëë go̱o̱riɛn ciötdiɛn pan kä jɛ kä tɔ̱n cɔal kɛ Buny kɛn jäl kɛ buɔ̱ny tɔ̱. Cu na cu röm kɛ wä guɔ̱ŋ kɛ rɔ̱ i̱ ci. Cuɛ kɛ cu cak ciötdi Buny. Mi lon ɣä Ŋundɛŋ mocɛ ni Nuääri kɛ gua̱a̱th nyuurä kɛ ɣöö ŋäc jɛ ba kɔ lo̱k ɛ do̱r diaal. Mocɛ ni Nuääri kɛ gua̱a̱th nyuurä. Mocɛ ni Nuääri kɛ gua̱a̱th nyuurä kɛ ɣöö mëë cɛ ŋa̱c ɣöö jɛn duŋ mi cɛ kɔn cu kun kɛ ruac yiëë gua̱ndɔɔŋni kɔn ni dee kɔn riɛw baaŋ. Thilɛ gua̱a̱th mi dee kɔn polite thi̱n dee kɔn Western world ɛ jäk kɛ jɛ kɛ ɣöö bä kɔn ɛ bä jäk kɛ puɔmni ti kualɛ jäk kä kɔn kä di̱i̱mɛ, bä kɔn ɛ bä jäk kɛ puɔmni kualɛ jäk kä kɔn kä ciɛr ko̱lɛ, bä kɔn ɛ jäk kɛ puɔmni kualɛ jäk kä kɔn kä piny odo. Ɛmɛnɛ bä kɔn bä jäk kɛ puɔm ba bä jäk kä kɔn thäri päämni kɛ puɔm ba bä jäk kɔn kä ji̱wi. Ɛ jɛn kula bänä ködan banɛ Western world kula bä nɛn. Kɛ puɔm ba kula bä jäk kä kɔn kä Italy. Ɛ jɛn ni dan ni kɔ kɔn lɛ bä nɛnɛ kɔn Nuääri. Mi lon ɛ gua̱ny nyuɔr. Mi lon ɛ gua̱ny nyuɔr ɛ dan ni ca lar ɛ ŋa mi ca ŋun ɛ Ŋundɛŋ. Kɛ kui̱ kɔ ŋɛc jɛ banɛ lɔ cuuc. Cɛ wee ŋuam mɔ tuut ɛ ker nyaŋ mɔ lut ɛ jɛn. Mëë ci Buny cop nhiamdɛ cɛ kulɛ rialikä kɛ ɣöö ŋäc jɛ jɛn Nuääri thilɛ gua̱a̱th bakɛ lɔ nhɔk thi̱n. Thilɛ gua̱a̱th bakɛ lɔ nhɔk thi̱n. Thilɛ gua̱a̱th bakɛ moc kɛ duel gɔ̱rä thi̱n kɛ ɣöö thilɛ jur bikɛ nhɔk. Jur diaal bikɛ kuäär ka̱n kɛ nhiam kɛ ta̱a̱ ëëdan ɛ kɔn diŋ likɛ ta̱a̱ ëëdan ɛ luɔr kɛ Kuoth ɛ kɛn. Kɛ ɣöö Kuoth nɛy dan ɛ luɔr kɛ jɛ kɛn mi ti diaal ti ti jiäk kɛ nhiamdɛ döör diaal ti ti jiäk ruec kɛ nhiamdɛ mɛ ruec ɛmɛ mɛ naŋ ja̱a̱ŋ mɛ naŋ kɛnɛ kɛ luɔr Kuɔth. Mëë luɔr kɛ Ŋundɛŋ thaar biikɛ. Ɛ lur Kuɔth. La Nuääri thar in thiɛk ɛ liŋ. Ci kɛn ɛ go̱r ɛ ɣöö dee kɛn Kuoth luɔr mi ci Kuoth ɛ lar nɛnɛ nööŋ ɛ ɣɔ̱k ti ba ben ka̱m ja̱a̱l ba ben näk kɛ ɣöö ba ben ka̱m ja̱a̱l te nɛy diaal ɛmɛ Buny mëë ciɛ wä thaar biikɛ go̱r ŋun cuŋ Ŋundɛŋ ɣɔ̱k go̱r kɛ naath kɛ jɛ kɛ ɣöö dee ja̱a̱l nyuɔɔr kɛ kɛ. Kɛ ɣöö jɛn culture Nuääri mëë ca dap thok duëël yɛn. Kɛ ɣöö mi ci ja̱l taŋ ben mi thil wat ɛ wi̱c ɛmɔ bi tɛɛth ni yaŋ ba näk ni yaŋ mi ci thil yaŋ bikɛ nak dɛl. Kɛ ɣöö run wä ɣɔ̱ jiɛɛn ba ji̱ kulɛ wä liak. The same is true jɛn i̱ ci Ŋundɛŋ kuɔl ban wä guurɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn culture nɛn ti ca dap kɛ kɛ. Ba diaŋ ni kɛ kuäl liɛth kɔp liac liɛth kɛn ja̱a̱l ɛ tɔ mɔ kɛ wec jiɛɛn kɛ ɣöö ba ji̱ kuɔl wä liak dee wec jiɛɛn. Ɛ jɛn ɛ bä Ŋundɛŋ ɛ bä lat bä kɛ culture an kɛ ɣöö jɛn ɛ ca dap thok duëël Nuääri kɛ jɛ. Jɛ luɔt kä mëë go̱o̱r Ŋundɛŋ ɛ ɣɔ̱k. Ti ba wä nak ja̱a̱l tëë kɔn tëë la wä thaar bi̱i̱kä kɛn nɛy tëë taŋ kɛ bi̱i̱ jurɛ diaal tëë kɔn i̱ wä tɔŋ bi̱i̱kä, i̱ Japani wä tɔŋ bi̱i̱kä, i̱ Tɛɛt wä tɔŋ bi̱i̱kä, i̱ Cayni wä tɔŋ bi̱i̱kä, ŋa̱t wä tɔŋ bi̱i̱kä, except Nuääri. Ti la kɛn tëë ci wä tɔŋ bi̱i̱kä lo̱k bä nyɔk. Cu Ŋundɛŋ ɣɔ̱k nyɔk go̱o̱r kɛ jɛ bä nɔmɔ kɛ kui̱ lat bi̱i̱kä kui̱ tɔŋ bi̱i̱kä nɔmɔ Ŋundɛŋ ɣɔ̱k go̱o̱r kɛ jɛ. Nöŋ ɣɔ̱k Bakɛ bä näk kɛ ɣöö bakɛ cam a nɛy ti ti ta̱ŋ kɛ biɛ ti. Kɛ ɣöö biɛ thäärä na kɛ ɣöö ca la̱t kɛ gua̱th da̱ŋ diɔ̱k. Ca tɔŋ run ŋuan. Biɛ puɔ̱nydɛ tɔŋ jɛ kɛ run ŋuan, ca tɔŋ run ŋuan. Biɛ puk tëë kɔn tëë tɔŋ jɛ kɛ diɔ̱k. Tɔŋ jɛ kɛ wär ɣɔɔk, tɔŋ jɛ kɛ pɔk, tɔŋ jɛ kɛ ŋɛth. Wär ɣɔɔk, ŋɛth kɛ pɔk kɛ naŋ diɔ̱k. Kɛ three type of pɔk mɔ, a kɛn tëë diaal tëë tɔŋ kɛ biɛ ɛn tɔ̱rɔ. Run mɔ jiök biɛ la̱t jɛ kɛ lɛŋu, la̱t jɛ kɛ wär ɣɔɔk, la̱t jɛ kɛ ŋɛth, la̱t jɛ kɛ pɔk. Kɛn tëë tɔŋ jɛ. Ca tɔŋ kɛ run ŋuan, 4 years. Ɛ jur ɛn kɔ̱kiɛn ci Nuääri lo̱k. A jɛn kula liaw walɛ mɛ näk Nuääri mɛ. Mɛ dee liaw dan kul tëë di cɛ tekɛ da kɛn jur ɛ kɔ̱kiɛn di. Kä kɛn kɔn participate kɛ building of Mɔn ni ci Ŋundɛŋ a lar mëëdan mëë tɔŋ kɛ biɛ. Kɛn a participate thi̱n. Tëmɛ cu Ŋundɛŋ Buny kulɛ gɔn. Mëë Buny gɔn kɛ ɣöö moc ɛ Nuääri kɛ gua̱a̱th nyuɔ̱ɔ̱r cieŋni mëë ci Nuääri ruacni kɛ lo̱k. Mëë Buny cop ci ka jiɛn an da̱rɛ wä kam nhial. Ci kɛn ɛ lar mɛ nhiam ɛ kui̱ köör. Kɔn ci nɛy liŋ ɛ ɣöö tëëkɛ Kuoth mi tiɔl Dɛŋ mi te wanɛ mɛ mi gökdɛ ni ji̱n Ŋundɛŋ. Ɛ jɛn bäkɛ ni in jiɛn ɛ ni ro̱o̱l a kɔn a bäc. Ɛ tɛmɛ ci rɛy bɛ cɔl i̱ Buny. Cɛ gɔaa kɛ ɣöö mi ci Kuoth ni cak ciöt i̱ Dɛŋ ni cak ciöt i̱ Buny cɛ gɔaa. Ɛ tɛmɛ kɔn Buny ɛ a riɛk da̱a̱r rɛw. Kɛ nhiam ɛ ko̱r. Ko̱r tɛmɛ run kɔ go̱rkɛ ni ɣöö bikɛ jiɛn diɔ̱k dil. Go̱rkɛ ni ɣöö bikɛ jiɛn diɔ̱k dil. Kä ko̱rɛ ɛ liŋ li̱th cal i̱ tëël mi kiɛ tilianɔ ciɛ jɛn dhal nɛy ɔ. Jɛn cɛ munda cɛ luɛŋ kiɛ cɛ jiɔam wecda cɛ lɛ luɛŋ tɛmɛ cɛ nɛy moc kɛ rɛɛth mi thilɛ jɛ thilɛ bɛl ti ciɛk. Mi nɛ wä pi̱i̱th nɛy bɛl ni kɛ ruel ɛ tɛ nyuɛɛr tɔt ci dɛm bi bɛl bi wä döny ala bi ciɛthɛ bɛ wä döny ala mi̱th mi̱th. Piɛth kɛ la bɛl nɛ bi wä döny ala mi̱th mi̱th. Ku la ber berɛ kä Buny in tɛm. Mi ji̱n buɔ̱ny. Ci dee mi̱th kɛ kuän mi ken moc kɛ ber ber, that mean dodo ci situation ni ca pith your grandfathers. Ci a part you forgot it. And then you should have to put ber ber in your stew. A jɛn bɛ kulɛ jɛn, a jɛn the celebration kiɛ jɛn the ceremony mɛn tim kɛnɛ gua̱ndɔ ni kiɛn kɛ struggle, cikɛ struggle kɛ jɛ kɛ ber berɛ. Jɛn ɛ ku kɛn lɛ tɛɛr kɔr. Bɛl ba piɛth la bɛl bikɛ döny la ciɛth la ber berɛ. Kɛ wä ca mun diɛ luɛŋ i̱ tëël. Cɛ Ethiopia ku moc kɛ buɔth lual in di̱i̱t in di̱i̱t. Go̱o̱r i̱ tëël wä dee na wä nhiamdɛ dee buɔ̱ny wä nhiamdɛ. Ɛ riɛk mɔ problem mɔ wee luäŋ Ŋundɛŋ. Kɛ kui̱ ko̱o̱r cuakɛ jiök Tuut Ker Nyaŋ mɛ bia naŋ. Tuut Ker Nyaŋ mɛ ba ka̱m yɛ bi yɛn a naŋ kɛ kui̱ ko̱o̱r in ci yɛn a lar. Kɛ kui̱ luäŋä kiɛ kɛ kui̱ nhial in ci yɛn lar in ci a thil nhial mi cɛ mɛ dɛm kɛ yɛ. Bä yɛ moc kɛ pɔk kɛ ɣöök. Cua yɛ ka̱m two type of gift. A walɛ ciɛ Tuut Ker Nyaŋ kɛ ruaadɛ mëë ca nööŋ a buɔ̱nyä. Nuäär in ŋuan. Gat Dɛŋ diaal ŋa̱c jɛ ɣöö mucdan ciɛ kɛl kä buɔ̱ny ciɛ Tuut Ker Nyaŋ kä ruaadɛ. Kä pɔk kɛ ɣöök. Mɛ la kɔn a bäny piny ɔ. Dodo ca ka̱m Tuut Ker Nyaŋ ca kɛ jiök i̱ ja̱ŋɛ Tuut Ker Nyaŋ ɛmɛ lat bi yɛn wä lätdɛ ba la̱r yɛ. Yɛn bia naŋ, bia naŋ, bia naŋ mɔ wä yɛn cop mun la mundun ɔ. Cia mundun ŋäth kääl ɔ cu yɛn wä biɛ ɛ ken yɛn mundun kɔn dɔny jɛn kuan näk. Käröm muɔ̱ɔ̱ndun kɛnɛ mun thokdan. Ɛ yɔ cia näk ɛ jɛn bia röm kɛ ley mi cɔal i̱ yɔ̱ɔ̱r. Ɛn yɔ̱ɔ̱r ɛ lat Ŋundɛŋ ɛ lony. Bia röm kɛ wut mi cɔal i̱ yɔ̱ɔ̱r, wut ɛmɔ näk buɔth ɛlɔ̱ŋ. Ci Buny ben wä dɔ̱ŋ i̱ yɔ̱ɔ̱r dɔ̱ŋ a ram mi Nuäär. Kiɛ ram mi raan mi dee ciök da̱rɛ kui̱c kɛn ɛ ley dɔaar. Bia röm kɛ yɔ̱ɔ̱r, yɔ̱ɔ̱r mɔ jɛn cɛ wä kak. Go̱o̱rɛ rɔɔdɛ mi cam ɛ dɔɔr, tëë dɔɔr kɛ ni̱n ŋuan thil mi cam mi cɛ jek cuarɛ dak kɛ ri̱ŋ tuɔɔr Ker Nyaŋ mɔ mɔc jɛ. Wuni yɔ̱ɔ̱r mɔ cäŋ nan wä jɛn wä cop bä bia wä lɔ̱ŋ cäŋ lɛ jɛ bɛn yɔ̱ɔ̱r mac i̱ tëël ɛn mɔ cuarɛ mac dee loc. Bia wä lɔ̱ŋ ni̱n bärɔw. Cɛ wä kɛ bä däk ni̱ni. Cɛ wä kua kap ko̱r. Ɛ wi̱i̱ni te cɛ rɔɔdɛ duɔl piny thi̱n ɛ rɛy riaŋ te cɛ rɔɔdɛ duɔl piny thi̱n. Tɔ yɛn i̱ ca luäŋ ɛ joc raap thi̱n ɛ jɛn kua kap ko̱r. Ɛ jɛn ni ci̱rä. Mɛ kuël ɛ wä ci cier käny nɛmɛ min dee bakä. Ɛ jɛn i̱ nööŋ ruath mi car. Bia ben yiɛth nhiam ko̱o̱r. Ɛ jɔ cia yiɛth. Ɛ jɛn i̱ kua kɔaŋ thi̱n. Lot ɣöö bia Mabaluny kulɛ bä cɔl i̱ Black Lion. Kɛ ruany carɛ ca yiɛth bakä ni cirɛ. Kualɛ ben cɔl i̱ ɛ luny mi car kɛ ruany car ëëdan. Ëë ca wä näk ɛ buɔ̱ny ni cirɛ ni bakä mi yiathkɛ kä Battle of Adwa kɛ 1896. Ji̱n ɛn wanɛ mɔ mäni mëë ci Ŋundɛŋ jiök cuarɛ dak ley cɔal i̱ Yɔ̱ɔ̱r mɔ wut cɔal i̱ Yɔ̱ɔ̱r mɔ cuarɛ dak ɛ ri̱ŋ tuɔ̱r kɛn nyaŋ ɔ muɔc jɛ. Cɛ wee i̱ jɔ cia moc. Ɛ jɛn i̱ jɛn bi yɛ wä luäk kɛ cäŋ ko̱r in jɔakdiɛn wuni bɛ wä ri̱ŋni dɔɔr. Cäŋ dɔ̱diɛn ɛ jɛn bi yɛ bɛ luäk ɔ bɛ yɛ ka̱m ko̱mɛ do̱n. Täämɛ cɛ buny nyɔk jiök nɛnɛ cɛ wä täämɛ tuut ɛ kɛn nyaŋ. Bia naŋ kä tuɔ̱ŋ bi yɛn ɛ wä tɔŋɛ. Ba guɛcni lɛɛr. Cɛ buny moc ɛ condition ɛ wanɛ mɛ. Te bi lɛ dhiɛŋ thi̱n kɛnɛ kɛɛth. Kä buɔ̱ny ɛn ɛmɔ. Cɛ buny jiök bia naŋ ɛ tuk kɛn nyaŋ kä töŋdɛ ba guɛcɛ jɛ lɛɛr bia wä tɔŋ di. Kɛ lot ɛn ɣöö kä Nuäär ti di bäkɛ jakä jaak bikɛ lɔ jiɛn bikɛ kɔn tuɔɔt ɛmɔ lɔ guɔ̱ɔ̱r bia kɛ wi̱i̱ yiɛn di täämɛ. Bia wä tɔŋ di. Bia wä tɔŋ kɛ tiɛɛl. Kiɛ bia wä tɔŋ kɛ nhök Kuɔth. Kɛ bia ŋäc dɛŋ yɛ Kuoth wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw amäni yɛn. Bia kuɔ yiɛn di kɛn ji̱ dɛŋ di a gök dɛŋ di a dhɔriɛn di. Bia kuɔ yiɛn di kɛn wä ri. Mi kuɔ wä riŋ kä yɛ. Tuut di ker nyaŋ guɛcɛ töŋdɛ lɛɛr. Cɛ wä thɔn ker nyaŋ guɛcɛ ma wun a rɛwdɛ ni Ŋundɛŋ. Ti cɛ lath thi̱n. Cɛ na ku jiök gɔaa Nuääri. Mëë kualɛ ŋäc jɛ wä nɛnɛ bɛ Nuääri ku moc kɛ gua̱a̱th. Cɛ wee kɔn ɛ buny cakɔ thɔk ruac. Buny bikɛ jiɛn tuut ɛ ker nyaŋ ɛmɛ bi kɛn ɛ naŋ. Duundɛ ɣöö täämɛ bia lo̱cdɛ bia do̱th. Lo̱cdɛ do̱th ɛ kä kamɛ yɛ dhol buny ɛmɔ tɔɔdiɛn ɛmɔ mɛ kula Haile Selassie kamɛ yɛ dhol buny ɛmɔ kuɛy ni jɛn a rɔmɛ. Ɛ depdɛ buɔth ɛ jɛn. Cɛ wee lat bi yɛn la̱th thi̱n. Jɛn ɛn. Cɛ wee kɛn nhiam bia buk. Yɛn Nuääri kɛ buny buɔ̱kɛ jɛ tuut ɛ ker nyaŋ ɛmɔ. Mëë wa dee na jiɛn i̱ dee buk ɛ puɔ̱k. Cu Ŋundɛŋ na jiök i̱ ca buk ɛ puɔ̱k. Cu na ŋɛɛr ram mi ci tetdɛ nuɔc puɔ̱k. Cɛ puɔ̱k bɛ cɛ ŋak ɛ puɔ̱k nuɔc inɛ bɛ yuɔr puɔ̱k puɔ̱ny kä kuɛth ɛ ni Ŋundɛŋ. Kɛ bɛ wee cɛ ku yɔ̱ŋ la thuɔ̱k kɛ ɣɔ̱k la buɔ̱k kä kɛ puɔ̱k. Kä yi Ŋundɛŋ na tuɔ̱k duɔ̱ɔ̱r jɛn i̱ a buk ɛ puɔ̱k cɛ na jiök buɔ̱k ɛ jɛ kɛ wäŋ bɛɛl. Ala rɛy ciɛn ni kual ben käp today tuɔɔkɛ käp ni wal ni mëë da̱k kɛ kɔn. Nikɛ 1955 ɛ kac kɛ Nyanya Waraar. Cu ma 1972 cu ma ni today. Ɛ jɛl ku la rɛy ciɛn bɛl tëë ca buk tuɔ̱ŋ kɛn nyaaŋ. Ɛ Nuääri. Thaar biikä. Tetdä bunyä. Ala rɛy ciɛn ni kual bä luäk na ni kɛ bil pak i̱ tɛm wan ma mi jɛ tɛm. Kɛ Ŋundɛŋ na jiök buɔ̱k jɛ kɛ bɛl yɛn Nuääri ca buk ɛ puɔ̱k. Mi cɛ tet wä ŋak puɔ̱k. La yur ni puɔ̱k ma piny kä bi kuɛth ni Ŋundɛŋ kɛ man ŋän a gua̱n. Ɛn wee bɛ wä luɔc ala mi gɔaa mi dee gaat gan kɛ wä nyuuth thi̱n. Cäŋ dɔ̱diɛn mi ku kɔn gɔɔydɛ lɛ ben jek today. Ca ŋäc ɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn ci kɛn luɔc ala riɛk. Ca wee gat yɔ̱ŋ mi cä duɔ̱ɔ̱r ɛ pälɛ mi cɛ wee biil ɛ duɔ̱ɔ̱r. Nööŋ kɛ ɣööni ti kɔn ca ji̱diɛn moc kɛ bɛl. Ba ɣöö mi te ji̱dɛ kɛ many tamni te thi̱n ɣöö many tamni jek kä ba ɣöö mi te Nuäär thi̱n jek. Kä diaal bi ram kɛ tetdɛ ti̱th kä bä ɣöö bukni tuɔ̱ŋ kɛr nyaaŋ kä Nuääri. Mëë buny lɛ ɣöl nyɔk jiɛn wäkɛ buk wäkɛ bɛl cuɛ kɛ jiö cia bi buk kɛ bɛl. Cu buny lɛ ŋɛɛr. Kä raan ba ku lɛl i̱ cɛ puɔ̱k lo̱k kä cɛ bɛl ɛn lo̱k ti buk kɛ Nuääri cɛ wee yɛn a. Yɛn buny kɛ yɛn lar thilɛ wecdun thilɛ nhial. That mean lot ɣöö thilɛ yɛ juac tɔ̱tɔ̱ wi̱i̱dun kɛ ɣöö thilɛ nhial. Yɛn wiaa puɔ̱t ɛ juac tɔ̱tɔ̱ tɔ̱tɔ̱ te wi̱i̱ ɣɔɔk tɔ. Yɛn buny. Bia kä bän bukni tuut in kɛn nyaŋ ma bia kä bän lɛl jɔkdɛ bia bän buk bia bän buk tuut kɛn nyaŋ kɛn juac tɔ̱tɔ̱ tɔ̱tɔ̱. A jɛn ci kulɛ ben Amara culture ɛn täämɛ la mi lät buɔ̱ny baal. Ɛ lät buɔ̱ny baal ɛn täämɛ kul yiëë raan bɛ dhɔr ɛ kɔn pa̱a̱th juac tin tɔ̱ɔ̱c ti ci gua̱ndɔɔŋ tin kɛ wä bukni tuŋ kɛn nyaŋ kula luny juac ni tin tɔ̱ɔ̱c jɔk ɣöö bi Ethiopia kula Greenland. Wa luɔc jɔk ɛ tit. Ɛ Ŋundɛŋ. Kɛ juac tin tɔ̱ɔ̱c ti ca buk tuŋ kɛn nyaŋ ɛ buny. Thar bi̱i̱kɛ. A jɛn ci kula culture kä buɔ̱ny in täämɛ la buny pal kɛn Ŋundɛŋ in direct lo̱k kɛn wä laar kɛnɛ. Mëë cɛ tuɔɔk ɛn ɛmɔ a ca Tuk Kiir Nyaŋ buk kɛ bɛl ɛ Nuäärä kä ci buny ɛ buk kɛ juac ɛ tɔ̱ɔ̱c. Ti la condition in kual te thi̱n bɛl tëë kɔn ɛ bok kɛ Tuk Kiir Nyaŋ wanɔ ni kɔn jɛn ku la rɛy ciɛn ɛ tuɔɔk kɔn käpdɛ ni walɛ kɛ Nyanya wan. Ro̱l buny ɛ wanɛ mɛ kä yi täŋ kɛnɛ Bil Pam kä jɛn ŋuɔ̱t kɔn käpdɛ today. A kɛn bɛl ɛ a buk Tuk Kiir Nyaŋ wanɔ ni kɔn. Cɛrɛ mi ciɛ cikɛ rɛ dhɔl positively thilɛ mi la kac thi̱n. Ci juac ɛ tɔ̱ɔ̱c tëë kɔn tëë ji̱ buɔ̱ny kɛ buk ni Tuk Kiir Nyaŋ. Ani ci Ethiopia Greenland up to now. Ka̱n rɔɔd mi nyɔk thilɛ rɔɔd. Ka̱n mi nyɔk tekɛ rɛɛth. Mi dee juac kɛ waŋ a bɛ tekɛ run. Ti thilɛ juac ti tɔ̱ɔ̱c. Cɛ ŋuɔ kɔ ca Greenland till now. Cɛ rɛ dhɔl positively. Mi dɔ̱diɛn cɛ Nuäri jiök kua juäl ɛ ŋuɔk. Ɛ Tuk Kiir Nyaŋ mɔ ŋuɔk ɛ juälɛ. Ɛ jɛn bi lɔ a maariɛn ɔ kɛn gaat gankun kamädiɛn kɛ jɛn jur ɛ lualɛ mɛ. Mɛ cɛ kamädiɛn kɛ jɛn buɔ̱ny mɛ jɛn bi lɔ a maariɛn kɛ kɛm. Wun ŋuɔk ɛ juälɛ. Gaat gankun ɛ cäŋ bar rɔ̱diɛn bikɛ rɔ̱diɛn lɔ bar kɛ rɔl mac ɛ cäŋ bi ko̱riɛn lɔ tuɔɔk kɛ rɔl mac ɛ wun bikɛ lɔ riŋ kui̱ kɛny ɛ caŋ bikɛ kɔn tuɔɔk ɛmɔ bi kɛn ɛ lɔ guɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö bi jur ɛmɔ waŋdɛ wä pualɛ kɛ bɛ kɛ wä nyuɔ̱ɔ̱r ɛ gɔaa. Ŋuɔk ɛ juälɛ jɛn bi lɔ a maariɛn. Kɛn gaat gankun kɛ jɛn buɔ̱ny mɔ jɛn bi lɔ a maariɛn ɛ juäl tuɔɔk ɛ kɛn nyam ɛ ŋuɔk ɛ jɛ. Cu na tɛŋ ŋin gin lo̱k na jiec kɛ rɔ. Män mëë rɔ jiec ɛ Ŋundɛŋ puɔ̱nydɛ. Nɔmɔ te na kɛ research thi̱n kua research. La tha̱a̱ŋ nath ɛ ŋuɔk ɛ jɛn puɔ̱nydɛ Ŋundɛŋ kɛ ca lo̱k ɛ Nuääri ŋui̱. Thɛrɛm ci rɔ jiec. Kä bä tha̱a̱ŋ nath lar ɛ dɔ̱k kok gil ɛmɛ ci bän kɛc. Cɛ wä yɔ̱ŋ ɛmɛ kɛ wä la duɔl lat ɛmɛ cɛ wä ŋi̱i̱c kɛl cɛ ja pälɛ. Yɛ jɛn com mi tɔt ɔ ŋuɔk ɔ. So ŋot ɛn tɛmɛ tëë kɛ ŋa̱ argue. Ka̱n kɔn pɛn thi̱n ɛ gɔaa dee raa Ŋundɛŋ ŋuɔk ɛmɔ ka̱n kɔn pɛn thi̱n ɛ gɔaa dee a dɔ̱k kuɔɔk. Dun wä ca ŋuɔk. Dun wä ca ŋuɔk. Ŋun a gɔrɛ dee. Ɛmɛ banɛ research kɔn wärɛ diaal. Ɛ wanɛ mɔ. Cɛ wä ji̱ bi lɔ maar riɛn ɔ kɛn gat gankun kamädiɛn kɛ ji̱ jur cɛ kam Tuk Kiir Nyaŋ. Cäŋ nɛn bikɛ rɔ̱diɛn lɔ bar kɛ rɔl mac bikɛ lɔ riŋ kui̱ kɛny caŋ wuni bi jur ɛmɔ kɛ wä nyuɔr gɔaa. Tuk Kiir Nyaŋ mɛ jɛn bi gat gankun biɛl kɛ la wä cam. Jɛn ku la biɛl ku la thaak bunyɛ. Jɛn ku la biɛl ku la käp la da̱a̱ muɔth la ma̱yɛ mɛ ro̱l buny. Jɛn ku la biɛl ku la jɛ jal la jɛ la warɛ. Jɛn biɛl ku la cieŋ da̱a̱pä. Jɛn biɛl ku la thuɔ̱k jɛ kɛ diploma. Jɛn biɛl ku la thuɔ̱k jɛ kɛ master ro̱l buny kɔ Tuk Kiir Nyaŋ. Jɛn biɛl ku la kɔt jɛ kɛ puɔm ro̱l buny kɔ Tuk Kiir Nyaŋ. Wee ji̱ kä Western world. Kɛn biɛl thɔn Kiir Nyaŋ tɔ̱ rɔ ku kɔn kɛ lɛ cam tɔ̱ kɔn Nuääri. Whereby a jɛn gua̱a̱ ci Ŋundɛŋ ɛ nyuɔth i̱ jɛn gua̱a̱ nan bi Nuääri bikɛ jek survive thi̱n. Ko jɛn i̱ cakɛ bi nhɔk ɛ jur diaal, jur diaal bikɛ rɔ̱diɛn lɔ unite kɛ go̱r kɔ ba Nuääri bakɛ näk bakɛ tim ɛ kɛn. Ci Nuääri bi cieŋ ro̱l tɔ̱diɛn rɛy jur tɔ̱ rɔ bi jur tɔ̱ kɛ go̱r kɔ bakɛ wä näk riɛŋ ti̱ti̱. Except ni mi cikɛ ben kɔ Tuk Kiir Nyaŋ ro̱l buny. Jɛn bikɛ ben te freedom. It was the reason why jɛn ku kɔn ɛ tekɛ region kɛ jɛ mɔ. Mi te kɔn kɛ kua̱r thɛy. Jɛn mi ci lätdɛ Ŋundɛŋ kɛ kui̱ kɔ. Mi kuay la buay kɛ naath ɔ gak kɛ jɛ thil mi thuɔ̱k mi cɛ lät kä naath ɔ. Ɛn nɔmɔ lätdɛ ŋa̱a̱n tämɛ lätdɛ ji̱thɛ. Kä la ni di wan mal wi̱i̱ a la ni ɣöö Ŋundɛŋ thil mi cɛ lät kä naath. Kä bi bä kɔt kɛ duɔ̱ɔ̱p Ethiopia. A jɛn ɛ wä ji̱ kä Western world, jɛn te ji̱ kä Europe, jɛn te ji̱ kä Australia, jɛn te ji̱ kä America. Kä puɔm ji̱ kä ro̱l buny. Kɔ Tuk Kiir Nyaŋ. Ji̱n bi ben qualify ci thuɔ̱k kɛ PhD, ro̱l buny, kɔ Tuk Kiir Nyaŋ. Ci thuɔ̱k kɛ master, ro̱l buny, kɔ Tuk Kiir Nyaŋ. Ci thuɔ̱k kɛ bachelor degree, ro̱l buny, kɔ Tuk Kiir Nyaŋ. Ci thuɔ̱k kɛ diploma, ro̱l buny, kɔ Tuk Kiir Nyaŋ. Ci tɛth kɛ tharay, concrete building, ro̱l buny, kɔ Tuk Kiir Nyaŋ. What do you think? Ŋu go̱o̱ri mɔ mi dee Kuoth a lät kä ji̱? Kä jɛn i̱ car ɛ duŋdu bä ji̱ kulɛ luak thi̱n. Du dɔ̱ŋ wanɛ mɔ ɛn ci mɛn dɔ̱diɛn ɛn cɛ ŋun nɔmɔ jɛn maran kɛ buɔ̱ny kɛ Tuk Kiir Nyaŋ. Tuk Kiir Nyaŋ mëë ci ben tuɔɔk thi̱n kä buny. Ci buny ɛ bɛ lo̱k nɛnɛ cikɛ ben jal gua̱a̱th ɛ tok kä lua̱ŋ thi̱n. Ɛ wi̱c Tuk Kiir Nyaŋ te thaar Makal cikɛ ben tɛn kɛ pay thi̱n. Jɛn cɔal i̱ wi̱c Tuk Kiir Nyaŋ. Tuk kɛ ɣöö bi Tuk Kiir Nyaŋ bɛ kac raar kɛ buny thaar bi̱i̱kɛ gua̱a̱th ɛ tok kɛ lua̱ŋ thi̱n i̱ bikɛ pua̱th thi̱n. Ɛ wi̱c Tuk Kiir Nyaŋ te thaar Makal. Mëë canɛ kul bä loc ji̱ wec ma wä gi̱i̱n. Ɛ kuŋ mi dɛŋ lat ɛn ɛ wec thɔn nyaŋ ɛn ɛ ram mi can ni ji̱n. Kɛ ɣöö bi can diaal la ma wä gi̱i̱n diaal ti ca töl kɛn diaal ni ko̱ran kɛ jalap ma ni ko̱ran. Bakɛ wä duɔl thi̱n ca wä cɔl i̱ wecdiɛn kɛn ti thaban lɛ diaal. Dëëcni diaal tëë kɔn tëë ca töl kä tëk. Wec Thɔn Nyaŋ ram mi can ni ji̱n. Wanɛ mɔ cu Buny ku ben kɛ jɛ Tuŋ Kɛr Nyaŋ. Mëë cikɛ bɛ cop jɔɔc ji̱ kɔakä kä Lol Gɛr. Lol Gɛr jɛn gua̱a̱ ba Tuŋ Kɛr Nyaŋ bɛ cam thi̱n jɔɔc ji̱ kɔakä wanɛ mɔ. Tuŋ Kɛr Nyaŋ bä luɔ̱nyɛ bɛ kac kɛ kac kɛl kä ruaadɛ kä Lol Gɛr. Jɔɔc ji̱ kɔakä. Ci Buny tekɛ resistance la ɣöö naŋ kɛn jɛ pa̱ny la ɣöö ci bi röm ni kɛn kɛ lony. Thilɛ raan kui̱c kɛn ɛ lony ɛ jɛn cɔal i̱ yɔ̱ɔ̱r kɛ thok Kuɔth ëë ci Ŋundɛŋ ɛ lar i̱ yɔ̱ɔ̱r ɛ wiaa röm kɛ yɔ̱ɔ̱r ɛ nak ɛ muɔc jɛ kɛ ri̱ŋ tuɔɔr ɛ Kɛr Nyaŋ kua tut Kɛr Nyaŋ mɔ ni kä bia yɔ̱ɔ̱r mɔ bia moc kɛ ri̱ŋ. Ci bi röm ni Buny kɛ lony ci wä wiɛt kɛ jɛ kɛ 2 days. Lakin wee kac kɛ raan kɛ weth kɛ Tuŋ Kɛr Nyaŋ lony ni thil la pa̱r kɛ kä wek nyuur kɛ nhiam kä lɔ ri̱ŋ kɛ jɔk kä bep ri̱ŋ kɛ däär. Kui̱rɛ kɛ kä go̱r ɣöö kac ɛ Tuŋ Kɛr Nyaŋ. Mä mëë cɛ ben dhilɛ kɛ Lol Gɛr kɛ kac kɛl. Jɔɔc ji̱ kɔakä. Tuŋ Kɛr Nyaŋ ba bä lony ɛ ben kac kɛ kac kɛl kä ruaadɛ kä Lol Gɛr jɔɔc ji̱ kɔakä jɛn ba bɛ näk thi̱n. Ci Buny kui̱c ɛ Buny nɛnɛ. Yɔ̱ɔ̱rɛ ca lar ɛ Ŋundɛŋ i̱ dɔ̱ŋ ɛ raan mi te ciök da̱rɛ kui̱c kɛ nɛ ley mi te dɔ̱ŋ. Tämɛ thokdɛ nɔmɔ mëë ca cu kac mëë ci lony Tuŋ Kɛr Nyaŋ baŋ ca yian piny ni te na thɛt. Cu ja̱ŋ rɔ ŋuɔ̱t ɛ cuɛ kac kɛ kac kɛl kä ruaadɛ kä bal ŋuɔ̱t ɛ cuɛ thɔ̱ŋ. Ku jɛn mi cien Kuɔth ëë ca Ŋundɛŋ Ŋundɛŋ. Lo̱k ɣöö ba jiök kɔn mɔ bäl dee buɔ̱ny kulɛ cuɔp kä lɛɛndɛ kä kɛn Tuŋ Kɛr Nyaŋ näk. Kä jɛ rom kɛ yɔ̱ɔ̱r pan. Kä dak kɛn ɛ ciɛ jɛ raan ca lar Kuɔth. Wanɛ mɔ cuɛ ram kɛl cu moc kɛ math thiec rɛydiɛn ɛ wen ɛnɛ ɛ jɛn wut ɛ cä lar cɔal i̱ yɔ̱ɔ̱r nɔmɔ mɔ ci Tuŋ Kɛr Nyaŋ kac ɛmɛ pen yɛn ɛ wen näk yɛn moc yɛn ɛ kɛ ri̱ŋ ni pan. Ɛ tämɛ thokdɛ nɔmɔ kua rial kä gɔaa cɛ kac ɛ rial yɛ kä gɔaa la kuɔnyɛ jɛ cɛn kɛ raan. Ca wä kuɔny mi cɔal i̱ Wi̱c Luɔl Nyɛlɛp. Mi ram mi la gat jiök kɔakä wanɛ mɛ thok luɔ̱nyɛ dan ɛ kac Tuŋ Kɛr Nyaŋ kä Lol Gɛr ca wä kuɔny ɛ Buny. Dhɔr mi cɔal i̱ Wi̱c Luɔl Nyɛlɛp, mi cɔal i̱ Wi̱c Luɔl Nyɛlɛp. Ɛ Wi̱c Luɔl Nyɛlɛp ɛmɔ kɛ kɛn gua̱th ba mal tɛth. Tin kula maran kɛ Buny a relation with the Buny kiɛ kɛ Ethiopia. Ja ɛ Lol Gɛr kɛnɛ Wi̱c Luɔl Nyɛlɛp. Wa ba Tuŋ Kɛr Nyaŋ mɛn kac thi̱n ɛ lony ɛ yɔ̱ɔ̱r. Lotdɛ ɣöö banɛ biɛl lɔ̱ŋ ala jɛ la border di̱i̱t kamdan kɛ Buny ɔ. Mɛn banɛ biɛl lɔ̱ŋ kä ba thurɛ ni kɛ la̱th thi̱n ɛ Tuŋ Kɛr Nyaŋ. Ama kolɛ mɛn tekɛ Sidist Kilo University kä museum dɛ ba ku naŋ ba naŋ kä Lol Gɛr. Jɛn gua ba kulɛ wä ŋi̱i̱c thi̱n. Jɛn gua ba wä ta̱a̱ paray thi̱n min ba ko̱l ɛn Tuŋ Kɛr Nyaŋ te ro̱l Bunyɛ kɛ wä ja̱a̱n thi̱n alive. Ko̱l Tuŋ Kɛr Nyaŋ kɛn riaw ja̱a̱n kä Sidist Kilo University kä museum. Ram go̱o̱rɛ biɛ wä jek thi̱n. Mi ka̱a̱cɛ jɛ mi ti dämuɔɔr ya thi̱n. As long as you are Nuer jiökni ɛ mi ti kä Ethiopia kä Island kä Addis Ababa. A go̱o̱r mi cɔal i̱ Sidist Kilo University Museum. Mi wet ti cɛ ko̱l Tuŋ Kɛr Nyaŋ nɛn thi̱n. Ya thi̱n alive kua Ŋundɛŋ yikɛn riaw. Ba ku naŋ a jɛn bi kɔn luɔ̱ny maarä kɛ Bunyɛ kä bi Bunyɛ wä nööŋ ala cikɛ Ŋundɛŋ tɔk ɛmɔ pal kɛn bi kɛn nööŋ ala wä kɛ nɛ Ŋundɛŋ ɛn Buny. Ɛn kua Ŋundɛŋ diaal ɛn wec mi te kua te duŋ Ŋundɛŋ thi̱n. A jɛn bi wiaa go̱o̱r yɛn kɛ maaran bi ram kulɛ wiaa bä kɛ duŋ Ŋundɛŋ ɛn cɛ tɔw dee wec ni wen kuël go̱o̱r ba bä maar kɛ kɔn nuääri kɛ jɛ. Bɛ kulɛ wä nööŋ kɛ project ni ti kɛ ti ŋuan ti design kɛ jɛ. Jälɛ kɛ project ni kɛ ti cɛ la̱th thi̱n. Ti bɛ kulɛ operate kɛ nɔmɔ bɛ wä la̱a̱t wä go̱r kɛ kɛ. Ti bɛ wä lät kɛ jɛn project mɔ. Jɛn bi wiaa maran kɛ wi̱i̱ diaal. Wi̱i̱ diaal tɔ̱ ti Ŋundɛŋ kuakɛ diaal tɔ̱ thi̱n tɔ̱. Kɛ kɛn wi̱i̱ kɔn bä tekɛ maar bikɛ maran kulɛ wä go̱r kɛn kɛ kui̱ kɛ wä bikɛ liɛth mɛ. Mi cam kɛ kɛ majian baŋ tetdɛ jäŋä mɛ. Bɛ kɛn kulɛ wä go̱r wä ku bi jekdiɛn kɛ kɛn jur kɛ kiɛn run bɛ wä bɔm alɔŋ bɛ wiat di bɛ kal. Bɛ raan kulɛ wä go̱r wä bɛ biɛl relation kɛ kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱p kuakni Ŋundɛŋ dɔ̱ŋ jɛn dee kul tɛm mi dee jek. Jɛn pa̱ny. Täämɛ nyɔk kä mɛn dɔ̱diɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ɛ puɔ̱k kɛ ɣöök. Puɔ̱k kɛ ɣöök. Cakɛ jiök kɛ kui̱ luɛŋä mëëdan ëë ci kɛn ɛ lat. Puɔ̱k kɛ ɣöök. Cakɛ jiök nɛnɛ ci Ŋundɛŋ wä mac in dhol bi nyimɛ tɔt cɔal ɛ Thalathiɛ ber Ŋun tet ɣöök. Cɛ na jiök i̱ ɣöök mɔ ɣöö ni tɔ̱tɔ̱ te tuŋ rikä ti aŋam nhial tɔ. Ka bɛ ɣöök kɛl piny thi̱n karɛ jɔkdɛ kɛ dep. Ca bɛ kamɛ ca jɔkdɛ thok bä kar jɛ kɛ dep ya kamɛ Ŋundɛŋ cɛ rɔɔdɛ jiɛc cɛ wä nuɔc puɔ̱k wi̱i̱ gɔaal. Cɛ dho̱l bunyä mɛ kuecni jɛ rɛy bunyni jɛn mi ku buny lɛ di̱i̱l ɛ jɛn bä däk a ilɛ thalatha. Cɛ ben jiɔ jiɛn rɔɔdɛ ma ji̱n dho̱l bunyä mɛ tɔɔdɛ mɛ ja̱ŋ. Pɔkɛ ɣöö kɛ ma kaar yɛ wä gädu. Cɛ jiök ɛ ram mɛ. Ɛ jɛn bi wi̱i̱ cop mun ɛ la dhɔrun, la dhɔrun mundun ɛ ku mundun dɔ̱ny inɛ ɛ jɛn cot ni tetdu. Thok ɣöökä nuɔ̱ny mi duŋ tiit biɛ yuɔ̱th nhial. Ɛ jɛn wanɛ bɛ kɔn moc kɛ mi̱i̱t tin tɔ̱c kɛnɛ tin dɛɛr. Kulɛ ben ɛ biɛl bɛr bo̱o̱nyä. Bɛ moc kɛ tin tɔ̱c tin dɛɛr. Yɔ cɛ moc kɛ tin tɔ̱c tin dɛɛr mi̱i̱t ɛmɔ bɛ cu riaw, riaw rɛ mɔ wee riaw ɛ jɛn ɛ ba nhial. Bi nhial jɔw ben. Yɔ i̱ nhial dɛmä. Lueŋä yɛn ɛ ca lueŋ ni mundun ɔ, ca lueŋ ni wecdun ɔ i̱ tëëli. Mi tëë rɛy muɔ̱ɔ̱n. Pi nhial ɛ tɔ̱ ti bi ɛ dämi kä tɔ̱, nhial ɛ bi ɛ dämi kä mɔ, bi kɛn ɛ lɔɔk bɛ jiɛɛn. Kä mi tëë nhial ɛ jiɔm, nhial bi ben piny nhial ɔ, nyuɛɛr ɛ bi dɛm tɔ̱ bi kɛn ɛ ba piny. Ba lɔk ɛ yɛ rɛy jiɛn bɛ jiɛɛn. A jɛn bi nhial kulɛ luny piny kä nyɛ mɔ. Pɔkɛ dan ëë ca ka̱m kɛ mɛ ya ka̱m buny Ŋundɛŋ kɛɛl kɛnɛ To̱ŋ Kɛr Nyaŋ. Cua cu nööŋ kɛ ɣöök. Ɛ ɣöök ɛmɔ tämɛ a jɛn cäŋ ɛ buɔ̱ny mi ca mal ni bɛ lɛ la culture in la kɛ la kul yɛ raan la tëëk ɛ ɣöök mi duk tin mi ni̱nɛ. Biɛ la nhɔk ɛ thor bi la biɛ moc decoration ɛ ba tak tiɛt. Bia gɔn ni nhiam thor biɛ la ɣöök puk ɛ gua̱ndɔɔŋdiɛn ëë dan ëë wa nööŋ ni pɔk. Kɛ ɣöök kɛ jɛ kɔn Ŋundɛŋ. Ji̱n gua̱n cieŋ bä. Bi rɔ jam moc kɛ ɣöök mi këër inɛ ba jɔkdɛ tak tiɛk diaal ba decorate ba ŋam ni nhial wi̱i̱du wi̱i̱ laŋ rɛpädu ni cieŋ. Ala wä pal kɛn Ŋundɛŋ indirect lo̱k kɛn wä lat kɛnɛ. Kɛn buny. Kɛ kuaŋ Ŋundɛŋ tɔ ci kɛn bɛ lɛ la culture la Amara culture. Ɛ jɛn kula thɔŋ kula Amara ni. Mëë ci buny ti kɔ̱kiɛn kulɛ bä ŋa̱c ɛ wen ɛnɛ kɛn ciɛŋ ti ci pay ma luny na dhɔkun Ŋundɛŋ. Ciɛŋ ti ci ben tekɛ Amara ni te ci gaa ti gööl lɛ kɔ̱kiɛn. Ciɛ jɛn ti yɛn culture in ɛ la tekɛ gaa cua lar wä gua gaa ti ri no̱o̱ŋ kɛn gua̱diɛn Amara thɔŋ kɔl nɔ. Jɛn ca yo̱ lar buny ni kɔ̱kiɛn ɛ ɣöö Amara bɛ tham thɔŋ kɔl ni nyuny na cuk ku kɛn kɛn a bä lat. Ta̱a̱ kuaŋ ni tëë kɔn tëë ca wä nööŋ a pa̱a̱r kɛ wä kua̱r tëë ruac kɛ Ethiopia kɛ kɛn ni. Ɛ Minilik ta̱a̱ do̱r raandiɛn ɛn Ras Tasama kula General Koor raandiɛn ɛn Haile Selassie ni bä dholiɛn kɛn i̱ diaal tɔ̱ kɛ nɛɛkiɛn. Lät ɣöö ci kɛn bɛ lɛl kɛ ti diaal i̱ kɛn nööŋ Kuoth except tuut in Kɛr Nyaŋ gɔ̱rä ni puɔk ca tɛ̱̈ɛ̱̈ kɛn. Tuut kɛ ɣöö yaŋ ca yɛ guic ɛ thuk duël ɛ buɔ̱ny diaal kɛ ɣöö cuac kɛ yɛ la yaŋ mɛ guic kɛ tɔ̱ɔ̱kiɛn diaal ci kɛn kɛ tɔ̱ɔ̱k ci kɛn kɛ dɛp bɛ ku. Ci kɛn lɛth ni kɛ la ɣöö kɛn lɛ ri̱t la Amara culture. Ŋäcni buny ni kɔ̱kiɛn thuk duël ɛ buny ni kɔ̱kiɛn kɛ jɛ wen ɛnɛ ciɛ jɛn ta̱a̱diɛn ɛ wen la tekɛn ɛ wen Amara ni ti ni pay kɛn ɛ wen jɛ kɛ luny na jɔk, luny na jɔk ca cɔl ɛ yɛ thɔŋ kɔl ɛ pɛl Amara ni. Cakɛ lɛ ŋäth ɛ do̱r buny ni kɔ̱kiɛn diaal ɛ wa pɛl kɛ lɔ̱ŋ kɛ pɛl yɛn mɛ rin mi ci kɛn ɛ wen jɛ kut Kuɔth. Wanɛ mɔ a puɔk mɔ kɛ ɣöök mɔ. Ɛ jɛn ɛ nyoth ɛ wen ɛnɛ Ŋundɛŋ ɛ jɛn la gök wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɔ. Ɛ jɛn gua̱a̱ nyoth ɛ wen Ŋundɛŋ ɛ jɛn la gök wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɔ mäni America mɔ. Cam ŋäni puɔ̱k Ŋundɛŋ thi̱n. Mi ji̱n wi̱i̱ thok duël wi̱i̱ kä mi cɔal i̱ Jamaica State. Di yɛ wä jɛ kɛ wä Jamaica State kä South America cam kɛn puɔ̱k Ŋundɛŋ. Ɛn puɔ̱k mɔ ca problem nhial ëëdan ëë te kä Ethiopia ca ben rialikä kɛ jɛn puɔ̱k kɛ ɣöök ëë ca ka̱m kɛ kɛn buny mëë ca bi yɔn nhial ɛ Haile Selassie. Ɛ nyɔk mëë ci Haile Selassie mëë cɛ kuäär ben ka̱n mëë ci ku ben nɔɔk ram mi di̱i̱t kä cɛ kuäär ben ka̱n. Ci kuäär Jamaica bɛ ŋa̱c ɛ ɣöö kä world. Ala Jamaica jɛn the world leading country kɛ rɛɛk. Tëëk run i̱ jiɛn ŋuan kä nhial mɛ dɛm thi̱n. Cu second to jɛn cuɛ kuäl Ethiopia ala buɔ̱ny. Kɛ run wëë kä run i̱ jiɛn diɔ̱k kɛ rɛɛth jɛ la number one kä Africa ɛn Ethiopia kɛ rɛɛth. Ciɛ kɛ mëë Jamaica jɛ la number one kä world kɛ rɛɛth. Mëë ci kuäär Jamaica wä liŋ ɛn ɣöö ɛn Ethiopia ɛ dan ɛ tekɛ rɛɛth ɛ kula Africa leading country kɛ rɛɛth. Wen kä almost 30 years. Ɛ jɛn ɛ kula second to my country. Lät ɣöö ma wacɛ nhial jɛ gɔɔ ci nhial päkɛ dɛm la dɛm la rɔ loc ni ɣöö diɔ̱k cäŋ däär kɛɛl ɛ ga̱r cuɛ yu ply cuɛ ben. Mɛni mëë cɛ ben kä Ethiopia. Cɛ Haile Selassie ben jɛ kɛ jɛn pay a kuäär. Kä cɛ puɔ̱k kɛ ɣöök cɛ dun ɛ ja kɔc kɛ ni rɛy duälä ni rɛy ca duɔ̱ny ni ɛ guɔ̱p. La yua bur ni piny kɛ bi emperor mi na. Wurɛ ci puɔ̱k ŋa̱t i̱ ci mɛ ci nhial jek wi̱cdun mɛ cɛ lɛ pak lɔ ci nhial lɛ la päk ni mɛ jek yɛ nhial ni wa mi go̱o̱r ni nhial can wä kɛɛl thia̱kɛ. Ɛ ɣän jäl kɛ nhial ɔ. Haile Selassie ni min kualɛ wä palɛ ɛ ji̱ Jamaica. Ɣöö cɛ wec te diɔ̱ɔ̱ŋ rɔɔdɛ i̱ jɛ la Kuoth ɔ. Gua̱a̱ ɛn bi buɔ̱ny lam kulɛ nyɔk jek thi̱n. Kä Amara ni gua̱a̱ bi buɔ̱ny lam kulɛ jek thi̱n. Tämɛ cu duundɛ ni jiɛɛn kɛnɛ kuäär Jamaica cuɔpdɛ min wä cop a wä kɛ wä cop wi̱i̱ Jamaica cuɛ cuɔt tetdɛ thok. Duɔlɛ dɛ mi naan cuɛ puɔ̱k tɔt ka̱m raan yuɔr ɛ nhial cuɛ ri̱w ni jɛ kɛ mi tin tɔ̱c tin dɛɛr ɛn Jamaica, South America. Kɛ kɔr ɛ cu tin tɔ̱c tin dɛɛr bath mëë cɛ bath cuɛ dɛm ala nhiaar. Jɛn kulɛ ca̱a̱t kɛ bɛɛr Jamaica kɛnɛ bɛɛr Buny. Kɛ ɣöö jɛn tin tɔ̱c tin dɛɛr ëëdan ëë kualɛ kɔɔth ɛŋa ɛ puɔ̱k kɛ ɣöö gɛ nöŋ ni thaar ni kä Central nɔw Nueer. Ni thaar bikɛ kun Ŋundɛŋ. Cua riɛk ɛ tekɛ Jamaica nhial ɛ tekɛ almost 40 years. Cua wä ja̱ dɛmɛ kɛ cäŋ kɛl ma walɛ kän rɔɔdɛ nyɔk mi thilɛ jɛ kä Jamaica cu nhial cu ŋuɔk thi̱n a ta̱a̱ lot America täämɛ mi cäŋ riɛŋ na thi̱n. Riɛŋ na kɛ pɔk ɣɔ̱ɔ̱k Nuääri mi naŋ kɛ ni kä Central nɔw Nueer ɛ buɔ̱ny. Cɛ wä naŋ ni kä Jamaica cɛ wä yɔn nhial thi̱n ɛ mi riɛŋ na riɛŋ ɛ te kä America ɛ riɛŋ Ŋundɛŋ. Nyɔn gua̱a̱dɛ. Täämɛ ala Ŋundɛŋ jɛ la guic wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɔ jɛn kuën ala jiök jɛ la̱r jɛ ji̱n nɛy diaal ɔ ala Kuoth rööl kɛɛliw mi Kuoth Nhial duɔ̱ɔ̱mɛ riɛl ɛ kui̱dɛ. Kuoth thil nɛy ti pɛn cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Duŋ ɛ gua̱n ti̱i̱lä. Cäŋ ca puɔ̱k mɔ wä yuɔth nhial mëëdan ɛ Haile Selassie kä Jamaica dan kɛ ɣöö America wecdädiɛn ni mi tëë Ŋundɛŋ ɛ tiɛɛl kɛ nɛy ti bo̱o̱r. Kiɛ kɛ bi liak ni America. I̱ kɛ ɣöö ca na wi̱cdädiɛn dee nhial ɔ pak kiɛ dee dɛm dee luaŋ ɛmɛ pɛn ɛ jɛ. Kɛnɛ puɔr bit. Mi dee Ŋundɛŋ ɛ tiɛɛl cɛ nɛy diaal nhɔk kɛ nɛɛkɛ. Cɛ nhial dee ben ja̱ cɛ puɔ̱k ëëdan ɛ ca bi yuɔth nhial wanɛ mɛ cɛ nhial bunyä dee ben ja̱ bɛ dɛm bɛ ŋuɔk thi̱n ma walɛ. Kä kɛ nɛy ti luaal. Cɛ nyɔc ɛ cɛ jalam ni däk. Ɛ bɛ kɛ kuɔl ɛ ka̱m rip rip ɛ kä bɛ jalam ni ɣöö bi kɛn nyɔc wä juɔ̱ny ni yiër bi kɛn ɛ juɔ̱ny ni rɛy kiɛrɛ kɛ kɛ. Cɛ dee kam kɛ kä bɛ kɛ moc kɛ bel ni ciɛw ciɛw bel Nuäärä. Ila bɛ jɛ wiaa puɔk a piɛth jɛ kɔɔr nyɔc. Kulɛ riaŋ kɛ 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 mac ruɔm ni mɛn tɛl. Ŋundɛŋ jɛn cam ni kɛ wäl wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛl ɛ wä. Thilɛ wä nɛy ti bo̱o̱r, thilɛ wä nɛy ti luaal, thilɛ wä nɛy ti ca̱a̱r. Ɛ ji̱n gök Kuɔth mi ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛl ɛ wä la̱t ikä. Rather than Jesus, rather than Muhammad, rather than Buddha, rather than Hinduism, rather than Joseph Smith. No. Kä tɔ diaal tɔ thilɛ wä dɔ̱. Nööŋ kɛ ni message ni kɛ letter through letter ti ca gɔ̱r, ca gɔ̱r ɛ warɛgak kɛn. Thilɛ tangible thing ti ca lat ti dee duɔ̱ɔ̱r remember ɛ ba tiɛm na jɛ nɛ ca lat ni nɛmɛ nööŋ jɛ kɛ ji̱th ɛ ni. Mëë cɛ ŋi̱i̱c wi̱cdɛ cɛ ka̱m gua̱ndɔɔŋni kɔn. Iɛn ɛmɛ mɛ te rɛy Nuääri mɛ nööŋ jɛ kɛ ji̱th ɛ ni. Kä tɛm rɛy nyin Ŋundɛŋ thi̱n. Especially kä Jamaica dee cu lar. Especially kä Ethiopia dee cu lar. Especially kä Sudan wänɛ kä Jalap dee cu lar. Especially kä Europe dee da̱ŋ cu wä lar. Especially kä Europe dee ji̱ nyal wä lar. Kol gɔrä mëë ca gɔp cuɔɔr cɛ naŋ ni kä London. Jathin. Wanɛ mɔ kä Sudan wanɛ dee buɔl kɛnɛ tuɔɔn di̱i̱ŋ ni dee kɛ cu lar kä gul. Kua Ŋundɛŋ. Tekɛ thi̱n tangible ëë guɛc kɛn kɛ teny. Kä Ethiopia dee kol tuŋ kɛn nyaŋ dee cu jak ciɛ mɛn jakä Sidist Kilo Museum. Alive. Kä tëë ca nöŋ kä Yecu lɛ ŋun täämɛ mi dee nyuɔth generation ɛmɛn dee. In ɛmɛ it was brought there. Kiɛ nöŋ jɛ nɛmɛ kä Muhammad. Kiɛ nöŋ nɛmɛ kä Buddha. Kiɛ nöŋ nɛmɛ kä Gabriel. Kiɛ nöŋ nɛmɛ kä Joseph Smith. Kiɛ nöŋ nɛmɛ kä Hinduism. Ala ŋun dee kɔn nyuɔth. Mi ciɛ warɛgak kɛ kɛ ca lar yɛ tëë Bible yɛ agɔr. Mi ciɛ the written document ni kɛn. Lö do̱ thilɛ wä do̱. Nyin Ŋundɛŋ tekɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n alive. Kui̱ ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n alive. Ya, ta̱a̱ kɛ thiec i̱. Wanɛ mɛ. Ɛn guamɔ. Lö do̱ jɛ la maar ci Ŋundɛŋ na kun jiök yɛn. Cɛ wee malun mi wëë lɔ bɛ la kumɛ dun mi wëë lɔ tuɔɔk i̱ kumɛ. Ɛ jɛn i̱ biɛ lɔ wä pa̱ny dhol bunyä mɛ tɔɔt mɔ ma yɛ ka̱m turɛ kɛr nyaŋ mɔ kɛnɛ pɔk kɛ ɣöök. Ala Haile Selassie. Ruacni tëë cɛ thop la mandatory mëë cɛ kam Haile Selassie. Jɛn gua̱a̱k wi̱i̱ Haile Selassie puɔ̱pin. Haile Selassie mëë wä buny kun Ŋundɛŋ. Ɛ dhol mɛ tɔɔt ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ ɛ run kɛ diɛw jɛ. Ɛ mi ŋuan kɛ daa bulu 11 years ni tɔ̱. Mëë wëë kun Ŋundɛŋ. Ɛ dhol mi tɔt. Ɛ jɛn ɛ cua kulɛ wä bi lɛn ni puɔ̱nydɛ ɛ Ŋundɛŋ. Puɔth ɛ piɛw ca. Ɛ jɛn i̱ jɛn bi kumɛdun lɔ wä tha̱a̱ny dho̱l buny ɛmɔ tɔɔt ɛmɔ mɔ kuɛni jɛ rɛy buny. Kumɛdun bi wëë lɔ ben ɛ jɛn i̱ biɛ lɔ wä tha̱a̱ny dho̱l buny ɛmɔ tɔɔt ɛmɔ. Bɛ lɔ wä tha̱a̱ny ni kui̱c kɛn ɛ ca̱ŋ ni kɔn tuɔt ɛ kɛn nyaŋ ɛmɔ. Bi kɛn lɔ wä tha̱a̱ny kɛn nɛy da̱a̱ rɛw kä yɛn gaat a wëë. Kä yɛn nuääri biɛ lɔ wä tha̱a̱ny kɛn dho̱l nuääri mɛ gat cieŋ bi cam. Dho̱l buny ɛmɔ tɔɔt ɛmɔ mi lo̱k kumɛdun lɔ ben ɛ puc ɛ bɛ lɔ tuɔɔk ɛ kumɛ jɛn biɛ lɔ wä tha̱a̱ny kɛn dho̱l nuääri mɛ gat cieŋ mi cam. Ɛ jɛn kɛn dho̱l ja̱a̱ni kä bo̱r bä cikɛ ja̱a̱ŋ diaal kä bo̱r. Gat mi cam mi cä kɛ cam bä cɛ tetdɛ cɛ niŋ. Cu Ŋundɛŋ ɛ cu prophesy cu rɛw tɔ lat. Cu kɛ you mention kɛn two people tɔ. Kɛ Nuɛɛr kɛnɛ Dinka. Dinka Bor kɛnɛ Nuɛɛr mi la Lɔw Nuɛɛr. Cuɛ wun ben jɔɔc ala wun mi cɔal i̱ Peter Gatkuoth Gɔl Kuny, cuɛ luaak Gatkuoth Gɔl Kuny kɛ 1972 peace kä Addis Ababa. Bi lɛ dhiŋ kɛ ca ka̱m Haile Selassie nɛ mëë ŋot ɛ when he was a young boy ɛ Ŋundɛŋ. Cuɛ kulɛ lɔ ben a thuɔ̱k kɛ 1972. Nyanya 1 peace in Addis Ababa kɛ Imperial Hotel. Cu purpose Ŋundɛŋ dan kulɛ lɔ appear true. Kɛ 1972 peace of Addis Ababa duŋ Nyanya 1. Cua kulɛ lɔ tha̱a̱ny a Haile Selassie kɛnɛ dho̱l nuääri mi gat ciek cam ëë ca prophesy ni wal cuɛ lɔ a wun cɔal i̱ Peter Gatkuoth Gɔl Kuny kä gaat nyaŋ dinɛ kä Lɔw. Dho̱l ja̱a̱ni kä Bor kä Tui̱ ëë ca lat cuɛ lɔ a wun cɔal i̱ Abel Alier Kööl gat mi cam mi yɛ tetdɛ niŋ. Kɛn nɛy da̱rɛ wä tɔ̱ a tëë cu lɔ wä mal a tëë wä mal tha̱a̱ny kä Imperial Hotel kä Addis Ababa duŋ Nyanya 1 kɛ 1972. Dho̱l nuäärä mi gat cieŋ mi cam kɛnɛ dho̱l jäŋä kä Bor gat mi cam mi tetdɛ niŋ cu luaak kɛn da̱rɛ wä. Cua Ŋundɛŋ wulɛ thiec jɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn kä bi nɛy kulɛ ŋa̱c kɛ lëë ŋut ɛmɔ gat nyɛ yiëël ɛn ɣöö ci gua̱a̱th ɛmɔ cɛ cop. Cuɛ wee nɛnɛ ruɔ̱n ɛ bi li̱w kä ɛmɔ. Ɛ jɛn i̱ ba gat mi cɔal i̱ Gik Cam Jɔk ba lɔ dap. A ta̱a̱ kɛ run da̱ŋ rɛw li̱th kɛ ruɔ̱n ɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ jɛn i̱ ba gat mi cɔal i̱ Gik Cam Jɔk ba lɔ dap thok duël ciɛ man i̱ yuɔ̱n nyɛ kɔaŋ kä yɛn ji̱ mɛm. Ɛ jɛn i̱ bɛ Gik la ni kä tɔ̱rɔ bɛ lɔ lat. Jɛn i̱ ruɔ̱n ɛ bä li̱w kɛ jɛ mɔ. Bakä dɛ ba bakɔ bä kɛn. Rɛw dɛ mɛ rɛw ruɔ̱n dɛ mɛ dɔ̱diɛn. Ɛ jɛn i̱ ba gat mi cɔal i̱ Gik Cam Jɔk ba lɔ dap thok duël ciɛ man i̱ yuɔ̱n nyɛ kɔaŋ. Kä yɛn ji̱ mɛm. Gat rɛ ba lɔ cɔl i̱ Gik Cam Jɔk ɛ jɛn i̱ bɛ Gik la ni kä ti̱ti̱ bɛ lɔ la̱r yɛ. A thuɔ̱k ɛ pucni mëë Ŋundɛŋ li̱w kɛ 1906, 1907, 1909. Cua li̱th jakä mi di̱i̱t li̱th ɛ kuɔk jak. Gat mi cɔal i̱ Gik Cam Jɔk cua lɔ dap. Kä ji̱ mɛm thok duël cɛ man i̱ yuɔ̱n nyɛ kɔaŋ puc. Kä dɛ wä lɔc nath. Cua cɔl i̱ Gik Cam Jɔk. Kä cɛ ciötdɛ cɛ prophesy ni wal i̱ ba cɔl i̱ Gik Cam Jɔk. Kä cua lɔ appear i̱ Gik Cam Jɔk bä. Ce̱tkɛ ta̱a̱ ɛ ca lar kɛ jɛ. Mëë ci kulɛ lɔ tuɔɔk. Mëë ca dap ɔ jɛn cɛ lɔ dhɔɔl ca lɔ ga̱r cɛ kuɛɛn. A ca wut mi di̱i̱t 1972 mi ku dal wä na mal ɛmɔ cu Gik Cam Jɔk duɔ̱ɔ̱r tok ci Gatkuɔth Gɔl Kuny wä kä Addis Ababa gua̱a̱ malä. Kɛn Abel Alier Kööl cu Gik Cam Jɔk wä la wut di̱i̱t dan cuɛ muɔ̱n. Cuɛ te ni̱n dhiec muɔ̱nä cuɛ te ni̱n dhiec li̱th. La kɔ̱a̱k ɛ tɛt kɛ ba wä kap kɛ jɛ i̱ ba wä kap kɔ̱a̱k dee kuny ba wä ɣɔr wi̱i̱ kɔ̱a̱k ba wä thiam. Mi na luny jɔk gaat dee ran kuny ɛ tëk. Ba ran bɛ nyɔk yuɔr tuɔ̱ŋ ka̱n. Wä nɛy dee nan ŋɛ mi wäkɛ ben ɛ ci Gik Cam Jɔk li̱w, wä ci Gik Cam Jɔk li̱w, cɛ rɔ pär kɛ muɔ̱ɔ̱n baak ni pan kä jɛ, jɛ mɛ wa ja̱ raar kä ran tui̱t ca kuny ba ran ja̱ ŋuth raar. Ni di pay cop tui̱t ala kär ga̱a̱p bikɛ na bɛl. Ba jiö naŋ jɛ dee ba guec kɛ bi ran wä ɣɔr tɛtɛ diɛn bi kɛn nyɔk luc jɔk. Cu Gik tɛtɛ ni dhiec kɛ na. Wiɛl kɛ na la wala jɔk kɔk bɛ ɣɔr. Mi ca bä kɛl ni̱n ɛmɛ ci Gik Cam Jɔk rɔ jiɛc. Cɛ ɣɔr. Ci Gik Cam Jɔk na jiök garɛ, mɛ cia rɔ duɔl cieŋ nɛmɛ garɛ, mɛ cia ben yɛn diaal nɛmɛ yɛn wat kɔ diaal, mäni te kä ji̱ käny, mäni te ni kä pan gat, mɛ cia ben yɛn diaal ɛŋu. Ca jiök ji̱n mɛ dee na thiec ɛ ki̱n li̱w. Mɛ ti ni̱n dhiec li̱th ɔ, ti ni̱n dhiec muɔ̱n cuɔ wa, ɣän ka li̱w. Ɔ ti ni, ɛ te nɛy ruac kɔn ɛ gat ni yiël, ɛ gat ni yiël ciɛ cɔl ɔ. Kɛ jɛn kɔn ni̱n da̱ŋ dhiec ti. Te nɛy ruac kɔn ɛ gat ni yiël. Ɛ jɛn gua kual ɛ wä tim thi̱n. Aiwa, gat Gik mɛ gula jɛn Gik Cam Jɔk gɛ ca gula mëëdan Ŋundɛŋ nɛn garɛ. Ɔ, te ni jɛ ruac yɛn ɛ gat ni yiël. Ai, ai. Kä gat ni yiël jɛn di, kä to ruac yɛn lat ni ŋɛ ni̱n dhiecä. Cɛ wee tin ci nɛy lat ŋuan kɛ lɔ̱ŋ. Duundɛ ɣöö täämɛ a walɛ cɛ ŋä jiök inɛnɛ Gik. Cɛ ŋä jiök cukɛ wä lat kɛn diaal jɛn kɛ diɔ̱k rɔ̱diɛn bɛ wä lat. Cɛ ka̱m dee diɔ̱k rɔ ɛ kɛn cɛ bä lar tɔ̱ walɛ mɛ kua̱k wä rɛn täämɛ mɛ kua̱l ɛ pay ti̱ek ɛ täämɛ. A kɛn yɛ kuɔkä cäŋ jiö diɔ̱k tɔ̱ kärɔ̱ kɛn bi lat tha̱a̱ŋdiɛn kɔ̱kiɛn te bikɛ rɔ̱ wä lat kärɔ̱diɛn. Kɛ li̱th dho̱rikiɛn bikɛ rɔ̱ wä lat la li̱th dho̱rikiɛn. Kɛ lo̱kdiɛn kɛ ruacni Kuɔthdiɛn go̱o̱c kɛn kɛ lo̱k. Bikɛ rɔ̱ wä lat dho̱rikiɛn kɛ li̱th cukɛ nyɔth. Mëë ci kulɛ tuɔɔk kä gi̱k cam jɔk, gi̱k cam jɔk mëë mun ɛ la ɣöö ca ga̱r. Mëë wä gi̱k cam jɔk wä ɣɔr. Kɛ yɛn kɔn di̱t kɛ da̱ŋ dhiec ɛ tɔ̱ te jɛ li̱th ɔ mëë wä gi̱k cam jɔk wä ɣɔr cuɛ loc dhɔɔl ɔ cua ben nyɔk ni ɛ ga̱r i̱ gi̱k cam jɔk thiec ɛ wä lɔɔk ɔ mi tɔ̱diɛn mi te thi̱n kä ji̱ mɛm. Mi ka̱n gi̱k nyɔk ɛ ram ɛ ca nyɔk ɛ ga̱r ɛ ga̱r ɛ kä nuäärɛ ɛ gi̱k cam jɔk. Ram ɛ ca kɔn ga̱r. Aŋa̱c kɛ jɛ ca ga̱r. Kä cuɛ nyɛ lom buul kä cuɛ ben kuɛɛn. Ɛ ca ga̱r kä cäŋ ɛ cɛ ben muɔ̱n ɛ tëë ni̱n dhiec li̱th. Mëë cɛ muɔ̱n mëë cɛ ɣɔr kɛ bä kɛn ni̱ni cuɛ loc dhɔl ɛ cuɛ ɣɔr la tuth dhɔal. Cua ben nyɔk ni ɛ ga̱r ma mëë cɛ lɛ bä li̱w ɛ nyɔk. Ram ɛ ca ga̱r kä rɛɛ wä nuäärɛ ɛ gi̱k cam jɔk. Kanɛ jɛ la your assignment yɛn nuäärɛ diaal go̱o̱rɛ jɛ thiecɛ lɔw ti kɔ̱kiɛn mi yɛn ka̱n gi̱k cam jɔk ga̱r kä rɛɛ bia jek. Ci gi̱k cam jɔk wee gat ni jiɛl cɛ lan ɛ diɔ̱k kärɔɔdiɛn kɛt bä lat yɛ tɔ̱. Cɛ wee mi nhiam cɛ lar jiök ni nuääri kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn ɣöö mal ɛmɔ mɛ ci na wä thi̱n kui̱ röl bunyɔ. I̱ wa mal pa̱ny wi̱ni mi cɛ wä jɛn kumɛ dun ëë cä la̱r yɛ. Kumɛ mëë cä la̱r yɛ ɣöö ba lɔ wä pa̱ny ɛ dho̱l nuääri mɛ gat cieŋ mi cam mi kɛnɛ dho̱l jäŋä kä bo̱o̱r gar mi cam mi ɛ tetdɛ niŋ. Gat Kuɔth gɔl kunyä mɔ merɛ. Merɛ cieny lo̱ŋ ɣɔn jɛ go̱n thiec mi wee te ciec ɛn mi wee te ci mi wee te ci wee pak ci man ɛ cam. Ɛ wän mɔ mɛn mɛ cɛ wee gat Kuɔth gɔl kuny mɔ lot ɛ jɛn gat ciek ɛ cam ɛ la̱r yɛ kɛnɛ dho̱l jäŋ ɛn mɔ kä bo̱o̱r ɛmɔ mɔ cual a bɛl ɛ liɛɛr ɛ jɛn gat cam ɛ tetdɛ niŋ ɛ cä la̱r yɛ. Lot ɛ rɛwdɛ ɛ duk ɛ jiöni kɛ ɣän Ŋundɛŋ ɛ ka̱n kɔ li̱w. Ɣän ci duun a lia̱a̱nɛ ta̱a̱ kam puɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ piny ka li̱w ta̱a̱ rɛydun ɣän put ala jiɔmä. Ɛ mi tëëkɛ lia̱a̱ mi näk yɛn rɔ̱ɔ̱dun ɛ tëëkɛ lia̱a̱ mi ci tuɔɔk yɛn ji̱ dhɔaar mɔ ɣän näk yɛ mɔ. Cuarɛ go̱rgo̱lä. Ɣän näk yɛ mɔ ɣän Ŋundɛŋ ka li̱w. Ɛ jɛn ɣän bä kulɛ li̱w ɛ ci la̱a̱t diaal tëë kɔn tëë cä lat kɛ yɛn wal tëë lat ɛ gua̱ndɔɔŋnikun ɛ cikɛ kɔn thuɔ̱k. Kä thuɔ̱kdiɛn bikɛ thuɔ̱k la ci tuth ɣa̱l mɛ cam ɛ ci riɛkdɛ mëëdan. Cäŋ bi nyuur jɛ wi̱i̱ kɔam ala Riɛk Macar. Cäŋ bi nyuur jɛ wi̱i̱ kɔam bä kuäär ka̱n kɛ jɛ mɔ jɛn cäŋ bä ku li̱w kɛ jɛ bä kɛ luɔc nhial. Cɛ wee riɛt rɛwdɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ɛ jɛn jiök ni ɛn gat Kuɔth gɔl kuny ɛmɔ nɛnɛ ji̱n duɔl ci wä thil la kumɛ ci thanyɛ. Cɛ wi̱i̱ ba jɛn bia kumɛ kä ji̱ loc di jɔk wi̱i̱ loc kä thokdan kä Kartumɛ ba jɛ wä kuany la kuäär mi käp ala Nil kɛ liw. Ji̱n kɛ wä ba jɛ wä kuany la kuäär mi käp ala Nil kɛ liw ɛ. Ji̱n gat Kuɔth gɔl kuny. Ɛ jɛn ni ku jiɛɛn la kuakä dee diaal tëë kɔn tëë ca lɔ pec mëëdan ɛ rɔl mac tëë ca lɔ pec jala mëëdan kä ca guɛk näk. Thaar biikɛ kɛn. Tuɔ̱ɔ̱n diɛŋ bɔl kä diaal tëë ca naŋ kä gul. Kɛ ɣöö ba yɛ kuany la kuäär ɛ Kartumɛ jɛn ni kukɛ wä thol kɛn diaal lunyni kɛ jɔk. Lunyni kɛn rɛy lɔɔkä kä lunyni thaar biikɛ. Kɛ ɣöö ba yɛ kuany la kuäär mi käp ala Nil. Jɔk ɛ tɔ̱ ɛ kɛn tëë ca la̱r gi̱k cam jɔk kä cɛ bä la naath. Jiökni kɛ Ŋundɛŋ ɣän ka̱n kɔ li̱w ta̱a̱ kam puɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ piny. Ɣän ta̱a̱ kamdun guɛy yɛn ni ciaŋ ja̱l kɛ ji̱ kɛl. Ta̱a̱ kɛl yɛ kɛ cäŋ dɛr kɛnɛ wäär. Bä li̱w ci la̱r ti diaal ti cikɛ thuɔ̱k. A ci riɛkdɛ mëëdan ɛ cä la̱r yɛ cäŋ bɛ nyuur kɔmɔ. A jɛ la go̱o̱l lanɔ bä kulɛ li̱w. Rɛwdɛ ni wen ɛnɛ, gat Kuɔth gɔl kuny. A jɛn gat ciek cam ɛ cä la̱r yɛ kɛnɛ a bɛl ɛ liɛr ko̱o̱l. Rɛwdɛ ni wen ɛnɛ kuakä dee diaal dee kɔn tëë ca pɛc a rɔl mac tɛk gulö. Ji̱n gat Kuɔth gɔl wa i̱ kuany ala kuäär a Kartum a lo̱c ni kɛ lɔɔkä. A wee cɛ bän pëël ɛ kän gat Kuɔth gɔl kuny kɛ luɔc jɔk ɛ tɔ̱ cɛ ri mɛ naath ɛ käth. Kä family gat Kuɔth gɔl. Känɛ bä lath gua̱a̱dɛ cɛ bä dhɔt. Täämɛ wanɛ luɔc kä duŋ kä wen ɛnɛ ta̱a̱ bunyä. Buny. Mëëdan töŋdɛ mëë latkɛ mëëdan tuut ker nyak mɔ bä töŋdɛ guɛcɛ töŋdɛ lɛɛr. Buny mëëdan ca kɛ moc kɛ riɛk thaar biikä a gua̱ndɔɔŋni kɔn. Ɣɔ̱k tëë kɔn tëë la na̱kä kɛ kui̱ ja̱a̱l tëë la na̱kä kɛ kɛn ja̱a̱l. Lotdɛ la ɣɔ̱k la ri̱ŋkiɛn wi̱i̱ a jiarkɛ. Mi Ŋundɛŋ wä ca ɣɔ̱k näk cɔŋ ca ɣɔ̱k wäl näk bɛ ɣɔ̱k da̱a̱n diɔ̱k ɔ ti kiɛ ɣɔ̱k da̱a̱n dhiec ɔ ka̱mɛ kɛ buny kɛ nyin ja̱a̱l. Bi nuɔ̱ɔ̱r lɔ wä thi̱n kɛnɛ ja̱a̱ŋ ba kɛ jiɛr ba kɛ jiɛr a jur jiɛk ti dee wä ka̱m ŋee ri̱ŋni diaal ti jäŋ jɛn. Ba kɛ wä jiɛr ba kɛ jiɛr ba ri̱ŋkiɛn gɔw diaal pualkiɛn gɔw diaal ba kɛ jiɛr ba kɛ jiɛr ba kɛ jiɛr ba päl tha̱a̱ŋ ri̱ŋ kɛnɛ cɔw. Ba wä lɛ wä yuɔr buny. Gul buny li̱w kɛ buɔth ni thaar biikä. Mëë cɛ ŋɔa̱a̱ŋ cikɛ rɔ̱diɛn kueny kɔmiti ni cikɛ jiɛn cikɛ wä kä Ŋundɛŋ cikɛ rɔ kueny Ŋundɛŋ di̱t ca Ŋundɛŋ wä jiök kɔn mɛ bi nɛy li̱w kɛ buɔth tɛ thaar biikä ci Ŋundɛŋ wä. Ɣɔk la nakä te ni ciaŋ kä mɛ la jia muɔcɛ kɛ ɣɔ̱kun. Ti diaw ɛ jiaŋ yɛn cua ɛ kä kɔn la wä com ni cɔw kɛnɛ ri̱ŋ di ca ri̱ŋkiɛn diaal ca kɛ dee ca kɛ ka̱n. Ci Ŋundɛŋ nuɔ̱ɔ̱ri cɔl kɛnɛ ja̱a̱ŋ ka nuɔ̱ɔ̱ri. Yɛn ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ ɣɔk ti la kɔn ka näk ti ga̱rɛ ɣɔk ti la na lar kɔ ɣɔk buny. Kamɛ kɛ buny ti ɛ ŋa̱l la ri̱ŋkiɛn wiak kändä. Ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ci kɔn ɛ ja̱a̱ŋ ɛ ci kɔn kööl kɛ ni ɛ wanɛ ma gaat kuɔl. Kööl kɛ ni, kööl kɛ ni. Mɛ mɛ ŋɔaŋ yɛ wä ɛ Cɛ thil ram mi lar rɔɔdɛ. Cɛ gɔaa mi cɛ thil thok duëël lar rɔɔdɛ kä yɛn gaat Kuɔl. Cɛ wä buny, cɛ wä ruɔ̱tɛ jɛ. Thilɛ ŋu. Mi kɛ Nuäär ti ri ti la ri̱ŋkun wi̱i̱ a jiɛrtɛ. Biakä lɔ col run, biakä wä col run a kɛl kɛ bɛl. Te bi yɛn kɛ wi̱i̱ a luäk te ba wä luäk kɛ tɔ̱ kɛn diaal kulɛ bi yɛn kɛ la ri̱i̱t kɛ thɔr biɛl kɛn kɛl bi yɛn kɛ wi̱i̱ a kual. Cɛ kam kɛ la muc ɛ täämɛ mɛ wi̱i̱ a Nuäär mɛ ca rɛy cinda ca ŋuɔ̱k buɔ̱ny yee rɛy tëënɛ kä cɛ ŋu lɛl. A tɔ̱rɔ cuɔl kɛ ni kɛ ri̱ŋ tëë kɔn ri̱ŋ ŋɔɔk buny tëë la gua̱ndɛ ɣɔn kɔn ka jiɛr thar bikɛ lök kɛ tiɛl kɛ buny nɛnɛ ŋu dee ka ka̱m ɣɔk ri̱ŋ ni diaal yɛ tëë dee kɛ kan yiëë ka ka̱m buny ni. Ca i̱ cuɔl kɛ la wä bi kɛn bɛn a kual rɛy cin. Ni ti̱ti̱ ti luäk kɛ Nuääri ti. Ca cuɔl kɛn. Ɛ walɛ ɛ cut cuɔ̱ɔ̱ŋ kä kɛ. Ɛ kɛ ca gɔny raan gɔny ni guut dɔ̱ŋ ɛ kɔn ri̱ŋ ŋɔɔk tëë kɔn ɛ la ka̱m ɛ buny thar bikɛ la kɛ wi̱i̱ a kual. Mi kual kɛ rɛy cin today ɛ revenge. Ɛ wän mɛ ci Ŋundɛŋ kulɛ wän ɛnɛ. Cɛ wä buny cäŋ ni mɔ cäk kam kuäärɛ kiɛ cäŋ ni mɔ cäk kam kumɛ ta̱a̱ bi kɛn a wä gak. Ciɛ mɛ ca cu ben gak ɛ täämɛ cua kä cu ben mɛ ca ben ŋa̱c ɛ ɣöö ca kumɛdiɛn ca ben kam kɛ lony ɛ yɔ̱ɔ̱r ɛ kual ɛ ŋun ɛ Ŋundɛŋ. Ɛ kuäärä ni gat bo̱o̱ŋ ca kam bɛɛr ciɛn ɛ bi thöp ciɛ yɔ̱ɔ̱r. Luaarɛ di bä gaŋ ca i̱ luaŋ Ŋundɛŋ bä ni liep rɔl lɔ bä thar bi̱i̱k ɛ wä tɔ̱m nyɛ mar Kuɔth luaak ɛ nɛn ɛmɔ bä riɛmdɛ wä ca wä bɛ bɛr ɛmɔl tin gaŋ ɛ tëk. Mɛ ci buny ɛ ŋa̱c ɛ ɣän ɛmɔ ci Ŋundɛŋ ŋa̱c ɛ wä cäŋ ni mɔ cɛ kɛ thöp ɛ jɛn bi buny ɛ baŋ gak ŋäc jɛ ba bä gak ɛ buny. Kɛ ɣöö bi buny ɛ ben gak. Lät ɣöö cɛ buny cɛ kɛ kɛɛth cɛ kɛ lam. Cɛ kɛ jakä jaak. Bɛ kɛ moc kɛ ba̱r lɔaac mi di̱i̱t. Mi tin kɔn tin ɛ bi raan ɛ wä gäthä kɛ ɣöö kɛn ŋuan kɛ lɔ̱ŋ. Kä population ŋuan kɛ duundɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn lotdɛ bi kä tin cam kɛn kɛ rɛy wec da̱kɛ. Bi kɛn cu go̱rɛ wen ɛnɛ kɛn ja̱l i̱ ben kutdiɛn ti yiɛn ɛ kɛ kɛɛl bi kɛn a go̱rɛ mi tëë ti la duŋdiɛn dee kɛn ɛ ka̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p mi tha̱a̱ndɛ bä ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ göl mi ciɛ dee a mac kiɛ kuël. Ɛ jɛn kula tekɛ wen ɛnɛ, täämɛ cay kɛɛl dɔ̱ŋ di yiëë lacda pɛy ni kɛ rɛɛw la double. Kɛ ɣöö cakɛ ji̱kä mi ci yio̱w ti ŋuan däŋ dee tekɛ päk mi di̱i̱t mi dee luɔc ji̱ thi̱n dɔ̱ŋ ben ilɛ rɔk cäŋ ëëdan tëëkɛ ti ci duɔth cäŋ ëëdan te ki̱n i̱ yuɔr piny kä yɔk guli ɛ guic kä la nuäärɛ puɔ̱c kɛ duŋ lat mi̱eth kä mi ca cam. Lotdɛ wä ti yio̱w ti ŋuan wä kɛn kɛ wä la kɛl piɛk in loc yɛn kɛ rɛɛw. Kɛ ɣöö cɛ jɛ te thi̱n. Te mi ci Ŋundɛŋ ku wä cɛ ku gɔaa mi cɛ kua̱c jɛ ɛn ɛmɔnɔ. Buny. Mi wee ɣä pa̱r wecɛ, wee ɣä pa̱r wecɛ, bɛ te cɛ ɣä wä lar cɛ kɛ bä mat kä history dɛ. Ɛ bä ɣä wä gak. Ɛ cien bi jɔɔc, ɛ lɔ bä ɣä tɛ̱̈ɛ̱̈, ba nyɔk ma dakä jɛ. Bä dak. Bä dak köö jɛn go̱o̱r ɣä bɛ ɣä kulɛ bä nyɔk ma tiim ɣä. Bɛ kulɛ wä cuɔ̱ŋ bɛ wee stable cɛ kɔn tim. Run mi kuɛl wä loc jɔk. Ɛ kuɛl wä jɔk däkä. Bɛ kulɛ loc jɔk bɛ kulɛ wä tim. Ɛ täämɛ kɛ ɣöö gak kɛn ɣä bä ɣä ca däk. Ɛ täämɛ jɛn gua̱th i̱ cuɔp ɛ kɛ ɣöö ca Ŋundɛŋ gak. Ɛ jɛn ɛ kuɛl ɛ lar. Cɛ wee wä cueecdɛ dee bo̱o̱k ba mär ja̱a̱ŋ kɛ da̱ŋ mi rialɛ. Röl ba yɔt kɛ kɛl aŋɛ cɛ wä kɔt wi̱i̱ biɛk kɛ da̱ŋ. A jɛn wä cueecdɛ dee bo̱o̱k ɛmɛ min bä dua̱c ni ɣɔw min cä käp da̱ŋ ɛmɛ min dua̱c ɛ ɣɔw kɛ jɛ. Kä Ŋundɛŋ ɛ wut mi cam. Wä cueecdɛ dee bo̱o̱k ba mär ja̱a̱ŋ kɛ da̱ŋ mi rialɛ. Röl ba yɔt kɛ kɛl aŋɛ bi mut luac ɛn yɔm kuec da̱k ɛ röl diaal. Cuɛ bä nyoth kɛ da̱ŋ ɛ wuni cäŋ ɛ bä kɛ däk ɔ mäni buny. Cuɛ wee cäŋ ɛ bä kɛ lɛn däk ɔ mäni puny. Kula dam three ɛn däŋ. Ɛ kɛn punyni. Kɛ nopɛ kɛ puɔ̱ɔ̱r cäŋ ɛ bä kɛ lɛn däk ɔ mäni puny. Mɔ dɔ̱diɛn ɛ kuri kɛnɛ mɔ yieny wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn thi̱n kur jiath kɛnɛ mɔ yieny ti ria̱a̱k ŋɔɔk. Kɛnɛ luɛc. Mɔ dɔ̱diɛn ɛ kuri kɛnɛ mɔ yieny jiöŋ mɔ bi tuŋ dɔ̱rɔɔdɔ duany ni ɣä ŋuan. Kɛ tuŋ kɛn nyaŋ ka̱m däk ŋuan. Kɔn kɛn. Jiöŋ mɔ bi tuŋ dɔ̱rɔɔdɔ duany ni ɣä ŋuan thar ga wä dee ka̱m ni raan cuɔth ɛ cä kuɔl wal ba diɔ̱ɔ̱ny cuc ɛ cɔl ɛ dieny cuk. I̱ diany ɛ kur kɛnɛ yuɔ̱ŋ ɛ jiöŋ nyal ɛ bɛ gak gak ku lat kɛ ja̱a̱ŋ mɔc ɛ liac di bi dɔɔc. Ɛ jɛn mal ɛmɛ mɛ ci kulɛ pɛn thi̱n luk ci pɛn thi̱n ɛ lar Ŋundɛŋ ɛ jɛn mi wa wä lat ti lɛl jɛ kɛ mal. Warɛgak ɛ nyäl ɛmɔ bɛ lat ɛ gak gak kɛ ja̱a̱ŋ cɛ pɛn thi̱n ɛ jɛn gak gak te na thi̱n ɛn tɛmɛ kä luk ɛmɔ cɛ wä ni kɛ rɔɔn ɛ da̱a̱n ni̱n ɛ. Kuɛ Ŋundɛŋ lar ji̱ nyäl ɛmɔ warɛgak ɛ nyäl bi yɛn ba pany kɛ mal ɔ jɛn bɛ gak gak lat cɛ pɛn thi̱n. Ba ŋa̱ŋ ni yɛ kɔr ka gat mi yɔn mac luak nɛn ba mac yɔn kui̱ luil. Bɛ ŋɔ̱ŋ ba wä di yɔn mac wi̱i̱dɛ ba yɔn na mac wi̱i̱dɛ gat mi kui̱ lueel. Jäk na lueelä gɛw na kɛ wal kakɛ nyäl ɛmɔ. Gɛw na dual na luɔth kɛ jɛ luɔth ɛ bä jɛn bɛ ŋɔ̱ŋ bɛ rɛ gat mi kui̱ lueel mi ben bä na pärɛ bɛ yɔn ni na mac. Nɛy ti wi̱i̱ warɛgak kä näkɛ kɛ kä näkɛ nɛy tin kɔn liɛŋ ɣɔw diɛn ni kɛn diaal. Kɛ ko̱r ɛ wä rit rɛy luaak. Jɔ̱ŋ nyal ɛ bɛ gak gak ku lat kɛ ja̱a̱ŋ muɔc liac ti bi dɔɔc bi li̱w ni na bi dɔɔc ni na. Yɛn ma lan gak gak jɛn kul te ja gak gak cɛn pɛn thi̱n luk trial mɛ jɛ pɛn thi̱n. Nyin nyɔŋ nyal ba lan gak gak kɛ ja̱a̱ŋ jɛn gak gak nɔ na thi̱n na gak gak. Tämɛ Lutdɔŋ guɔmɔ. Cɛ wet ɛnɛ kua̱r cuŋni ɛ kɛn cɛ pek dhiac ɛ guɛc ɛ ka̱n pek dhiac ɛ lapä nääk mɔ rɛp cua̱th bi ji̱ kɛ waaŋ. Bi mac di bi luk ɛ mac di dembel. Mi ɛ bi ɛ yɛn ɛ Ŋundɛŋ wut ɛ gɔl thɔn ker nyaŋ mɔ thilɛ ruecdɛ. Mi ɛ bi ɛ yɛn ɛ Ŋundɛŋ ɛ gɔl thɔn ker thilɛ ruecdɛ. Bi ɛ gat bo̱o̱ŋ kɛn ɛ dɛŋ nath ɛ gɔl thɔn ker thilɛ ruecdɛ gɔl thɔn ker nyaŋ mɛ. Yɛn bɛ yik dak ɛ bɛ thil ruec. Kɛ thil ruec. Kɛ ti ca lat ɛ tɔ̱. Duundɛ te lim ni jɛn ko̱o̱ŋ ŋot duundan mɛ kän gɔaa. Ruɔ̱n ɛ bi cäŋ ɛ bi gɔaa kɛ duundan mi bɛ gɔaa kɛ 2026 mɛ. 2027 mɛ ciɛ bɛ rɛt piny. Manɛ ŋɔc kɛɛl kɛ. Kɛ thilɛ kɛ gap. Cuɔpdan kui̱c ɛmɛ thilɛ run te naŋ ɛn ɛmɛ. Nyɛ wä dan ɛ tit. Liɛpɛ ni kɔn kɛ ɣöö Ŋundɛŋ wä jaat dee kɔn wä thil gua̱a̱th nyɔr. Kɛ ɣöö wi̱nɛ dee kɔn kulɛ nyuɔ̱th thi̱n. Mi yɛ wä tit kui̱c ɛmɛ dee kɔn kulɛ nyuɔ̱thni. Ɛn ja̱ŋ ji̱ ni̱n cɛ rɔ mat kɛ jur diaal näkɛ ni kɔn. Ci kɔn dee rɔ gɔw kɛ jäpɛ, ci kɔn gɔw kɛ tɛɛt, ci kɔn gɔw kɛ bath, ci kɔn gɔw kɛ ŋa, ci kɔn gɔw kɛ cay. Thilɛ gua̱a̱th dee kɔn nyuɔ̱th thi̱n. Ɛ jɛn liɛpɛ mɔ kɛ rɔ. Nyin gua̱a̱th banɛ kulɛ yiëë thi̱n. Jɛn pɛny. Jɛn mɔ. So bɛ da̱k guäl. Kɛ ɣöö yi Ŋundɛŋ lar lunyun jɔk thäri päm ni run ɛ kɛl kui̱ kɛn ca̱ŋ gaatkä. Jɛn ba ŋi̱i̱c kɛ wi̱cdun mɛ jɛn bi cuɔl cuc tharun bɛ tiɛth ɛ lok. Cua kula wa dɔ̱ŋ kɛ riɛm i̱ dɔ̱ŋ kɛ ba̱a̱r bin dee ba na ba thäri kiɛn wal bin na wä lo̱c riɛm ciɛ jɛn. A wä kɛn jur luaal ti bikɛ puɔ̱t kɛl a bi raadiɛn tekɛ buny di cop kuɔr. Ti ba ri jäth, ti ba wä ri jäth kä border, rɛy di kä border kɛ responsibility de. Ca gɔ̱r, cɛ payam dɛ gɔ̱r, cɛ bomɛ dɛ gɔ̱r, cɛ county dɛ gɔ̱r, ram ɔ ba par ba kɛ buny ri kuɔr tɔ ca gɔ̱r jɔɔdɛ. A jɛn bɛ jɛn tiɛp thar nath lok. Tha̱a̱ŋ nath cakɛ lɛl la ID ni Ŋundɛŋ. Bi kɛn kɔ lɛ nhiat wan mɛkä kɔn buny, kɔn buny ciɛ jɛn, because wä cakɛ lɛl la ID. Gan ni tin bi a lɔ rɛt Kiir. Kɛ kɛ run. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, dee tekɛ thiec mi tɔt. Gɔaa. Ala buny mëë bikɛ wä bikɛ kulɛ ruac kɛ Ŋundɛŋ. Ŋa la luc thɔkɔ? Ŋundɛŋ thilɛ ram mi la thok da loc. Thilɛ ram mi loc thok. Jɛn kä rɔɔdɛ jɛ la master kä all language kä world. Ko jɛ lar a ŋa̱c do̱r ɣal pek diɛn diaal jɛ ni thilɛ turuk kɛ kuecɛ pek thuŋni kɛ mɔ kä thilɛ turuk kɛ kuecɛ pek do̱ri kɛ mɔ kä do̱rkiɛn diaal mɛ thukiɛn diaal bä ŋa̱c kɛ. According to Iban Farshad bä kä Nuer Prophet bä. Biɛ jɛ bä cär kɛ page 338 ki mi ciɛ page 450. Cɛ wä lar, cɛ wä conclude that Ŋundɛŋ is the master of all language. Ŋundɛŋ is the master of all language rather than Jesus. Jɛn Jesus speak only Hebrew till his death. Ɛ gat jɔl Iban Farshad nɔmɔ kä Nuer Prophet. Cɛ kui̱n piny jɛn Ŋundɛŋ jɛ la master kɔ language. Wi̱i̱ la wa̱a̱ kɛn ta̱a̱ kɛn do̱r wa̱a̱ ni diaal. Ŋäcɛ thok kiɛn, ŋäcɛ thok German, ŋäcɛ thok Italy, ŋäcɛ thok British, ŋäcɛ thok ɛn thok biɛl ɛn tribe kä kɛn wa̱a̱ ni. Jɛn ŋäcɛ thok kiɛn diaal. Ca nɛy tin jalam ni bä ŋäcɛ Arabic. Buny bä ŋäcɛ thok buny. Ɛnɔ thilɛ translator mi tëë ram mi jɛn ɛnɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ mëë la Ŋundɛŋ luc thok mëë dan kɔn wär kä ŋuan go̱o̱r kɛ jɛn ɛmɔ nikɛ 2015 ca thop la assignment nɛ duuni wä nɛ kä nan lɛp kɛ media. La na thop la general question mi la na thop gua̱th ŋi̱i̱ni kɛ diaal la conference kɛ diaal la latdä. Ɛn tɛ ba kuath thop kɛ wä nɛ mɛ media mi tëë ram mi jɛn ni ɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ mëë la Ŋundɛŋ luc thok nɛ kä jur ɛ diaal ɛ kɔn. A kuɛ lar kɔn kä kɔn wär kä ŋuan. Kɔrɛ curi jäth ba ŋa̱c yɛ ŋa. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ thiecɛ jɔak, ɛŋu di lar buny te ca̱r cikɛ mɛ te ji̱ Gambɛlɛ plus buny te luaal ko cɛ jɔɔc ci kä gua̱ndɔɔŋnikiɛn, cikɛ rum kɛ Ŋundɛŋ kä cɛ jɔɔc ci tiɛkɛ diɛw diɛw ni bä. A tiɛm ŋäni jɛ gat ɛ dhɔl nyäl mi cɔal i̱ gat wee riɛk jɔakä. Mɛ Amat tɔ̱tɔ̱ cakɛ la̱a̱k, cakɛ la̱a̱k ɛ mëë thaar, mëë ci tuɔɔk mëë thaar diɛw jɛ. Dɔ̱ŋ derɛ kui̱c nɛy ti kɛl ca ŋa̱c ji̱ wec luaakdan ɛmɔ. Kɛ dhɔl kɔn la dhɔl Gambɛl ti te kä university ni Ethiopia. Wanɛ mɔ ci Amara Association cikɛ jiɛɛn ala cikɛ kac raar. Go̱r kɛn ji̱ Gambɛl, especially go̱r kɛn Nuääri. Kä go̱r kɛn ram mi ŋäth Ŋundɛŋ. Tëëkɛ dieetdiɛn kɛl mi ca la̱a̱k kä thɔŋ mi ca kɛ jiök ɛ Ŋundɛŋ i̱ ko̱run ɛmɛ mi te yɛ yin buny ɛ wanɛ mɛ jɛn i̱ cɛ bi ma thɔk. Cɛ rɔɔdɛ pal piny. Ɛ ɣän bi yɛ däk ɔ. Kä bä yɛ däk kɛ ɣöö iŋu ci yɛn a gak kɛ jɛ mɔ mi ci yɛn a tim ɔ kɛ ɣöö ci yɛn tim cɛ lar kɛ mi thaar. Dhɔl nyäldan i̱ cɔal i̱ Gatwec Riɛk Juak. Ja luaak Dɛŋ ɣɔn ɔ kɔn kɛl a pal ɔ kɔn tëëkɛ university ni. A jɛ ram kɛl ëë ca wä jek ɛ la cuk mi ŋäth Ŋundɛŋ kä rɔɔdɛ kä dhɔl Nuääri tekɛ university ni. Ca wä lar ɛ ni tëë ca jakä Amara Association ca jek kä university ni diaal go̱rkɛ Nuääri. Kä te university ni Ethiopia diaal ca Gatwec Riɛk Juak mɔ wä jek. Ca wä thiec nɛnɛ ala Kuoth ni cɔal ni Ŋundɛŋ ëëdan ëë wa kum ni ŋäc jɛ gua̱ndɔɔŋni kɔkɔn Amara ni lundɛ ɛn tɛmɛ cɛ raan la kä nɛy cɛ lar ɛ ko̱r ɛmɛ la mɛ te wi̱i̱dun ɛ jɛn i̱ cɛ bi thuɔ̱k. Pal yɛ cɛ yɛ däk bä yɛ kɔn däk. Mi ci yɛn ɛ tim mi go̱r yɛn ɣöö nɛnɛ bia kɛn ɛ bia kul tɛk gua̱a̱th tɔt kä tiɛmä. Ɛn täämɛ kɔn kun ilɛ bä go̱r ɣöö nɛnɛ ɛ ɣöö nɛnɛ dee nɛy wä wi̱c ëëdan thaar bikɛ mëëdan ëë ci gua̱ndɔɔŋni kɔ wä thi̱n ëë kua buɔ̱m mɔ lɛ wä nööŋ jɛ thi̱n kɛ wa Kuoth ɛmɔ nööŋ thi̱n. Ɛ jɛ tiɛmä dee nɛy wä kɛ jɛ mi jɛn kun ilɛ bä go̱r bä nɛy bä thiec jɛ ram mi ŋäth Ŋundɛŋ kä Nuäär. Ɛn mi dee nɛy jiɛn dee nɛy wä lɛ wä col. Kiɛ ɣöö dee nɛy kiɛ dee nɛy luaadɛ dee nɛy yiath piny dee wecda. Ɛ kɛn i̱ kɛn two question tɔ̱ go̱nɛ ni ɣöö ba nɛ bi jiök ram mi Nuäär mi ŋäth Ŋundɛŋ. Ɛn ɣöö yiath ɛn luak piny dɔ̱ŋ jɛn bi wecdun kään cɛ bi la̱t. Dee nɛy pal cuɔ tok. Kä mi dee wä nɛy thaar biɛk kä dee nɛy cuɔ luɔc jam Amara Association ɣöö nɛnɛ banɛ kuany ni na kɛ ɣɔk lot bi wä thaar biɛk. Cu dhɔl nyal ɛ Gatwec Riɛk Juak wä ɣän ɛn kuay. Kuɔni duël Kuoth ji̱th rɛl ŋa̱c ɛ la tëëkɛ kuayni kä la tëëkɛ evangelist ni kä la tëëkɛ pastor ɣän ɛn kuay. Ɛn ɛmɛ ciɛn bi luäŋ kɛ luɔc ɛn. Tɛmɛ kɔ ba semester a wä gäkä bä wä Gambɛlɛ te nɛy kɛ evangelist ni. Ala da yum ni tiath thin kä te nɛy kɛ göök ti luɔt ni ciɛ kɛ pastor. Bäkɛ wä thiec kɛn bi luɔc ɛmɛ ba kam yɛn tɛmɛ canɛ gua̱ny ni contact number kɔn. Bi yɛn ɛ yɔt kä bä luɔcdɛ ba la̱r yɛ. Mi wa cop bä Gambɛl. Mi Gatwec Riɛk Juak guenä. Cɛ bä ruac kɛ gat kɔn wi̱i̱ luaak wanɛ mɛ mɛni mëë ca jiök i̱. Dee ŋuan gat gueŋ nyaŋ dee. Cɛ wä cuɔp lɛɛr kä bur biey cɛ wä mäni Wulaŋ. Ca wä luɔc jɛ niɛn thɔŋ. Diɛw ɛn i̱ cɛ ben wä luɔc kɛ. Alɔ nɔmɔ te Ŋundɛŋ cɛ ruac tok kɛ kɛ. Cɛ ruac tok kɛ kɛ täämɛ min dee lar kɔn ɛ wen ɛ nɛ. Nɛmɛ te lam thi̱n min ca bi luäŋ. Kɛ thiec ci thiec ji̱n da yom dɛŋ wen ɛ ŋut dee lar Nuäärä Gambɛl. Ala karɛ kɔn kɔn Nuäärä. Ca na lam gööli. Tëëkɛ dhɔr mi lamdɛ. Bɛ wä thuɔ̱k kɛɛl kɛ ŋut ɛ ci ŋut diaal ti thuɔ̱k. Cäŋ wa laŋ ɛ gua̱nɛ te. I̱ päl car jiäk ɛ ti thi̱n ɛ ri̱n rɔ kä ma gɔaa mɛ cɛ bi na bä mɛ liŋ. Bɛ jek cärɛ pɛl kɛ jɛ ciɛ leny na kɛ pɛl bɛ ni ri kɔ̱kiɛn guic ciɛ cä dɔ̱r kɛn. Win gula lia riɛk. Amɛ ŋot kɛ mo̱w jal ɛ kɔɔr ɛmɛ. Lutdä ɛ lam ɛmɔ jɛn jaŋ na jak guɛl ɛ ko̱ lɛm nyälä. Lɛm nyälä mëë ca näk ɛ Ŋundɛŋ mëë cɛ kär ŋot ɛ mi jaŋ na jak guɛl mɛ tɛm. Ɛn ni mi ci Kuoth pek ɛn cɛ go̱r bɛ näk. Ko̱ na mi ca yɛ kääth ɛ ɣöö ti pek mi ci Kuoth ɛ go̱r ɛ ri̱c ɛn ɛmɔ ɣöö bɛ kɔn näk yɔ cɛ percentage mɛ kulɛ thuk. Ɛ cɛ thuk ɛmɛ näk ɛ jɛ jɛn. Mɛ ŋuɔ̱t kulɛ thuɔ̱k bi lam kulɛ thuɔ̱k. Täämɛ dee lar in a wen ɛnɛ mi go̱o̱r an ɣöö bɛ te kuɛ̈ɛ̈ kä go̱o̱r an wen ɛnɛ. Bɛ mal kɛnɛ gaatkɛ kɛ ɣöö jɛn i̱ pal ram rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ ci lar ɣöö kɔn cieŋ ŋak. Jɛn i̱ pal rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ cieŋ nyin gat wut ɣöö ram pal rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ. Jɛn a gɔl. Mi go̱o̱r ɣöö bi tekɛ kuɛ̈ɛ̈ mi dee thop lam a thiec kä go̱o̱r ɣöö bi tekɛ mal. Mi bi Kuoth run ku rep kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Rɛy tëëk kä do̱r ɛ cieŋ ri jiäk ɛ ti tim dɛŋ. Ɣöö canɛ Kuoth an canɛ tim kɔn diaal ɛmɛ buny. Jɛn ma rol buny ciɛ mɛ cɛ lar jamar ni ma wen ɛnɛ. Mi go̱o̱ri ni bia kul tɛk gua̱a̱th tɔt tiɛmä. A ɣöö tiɛm nɛ ni Kuoth kɛ rɔɔdɛ kɛ ɣöö cɛ lar na bɔ jɔny. Cɛ lar buny mɛ thaar. I̱ tiɛmä ɣöö jɛn bia kul tɛk gua̱a̱th tɔt. A jɛn dee jɔk lar kɔn ba wee canɛ bä ni Kuoth an canɛ Kuoth an tim. Mɔ kɔn ŋuɔ̱t bi kɔn ignore ŋuɔ̱t ni lia̱a̱. That mean ŋuɔ̱t ku kɔn lia̱a̱ invite. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ Gök Dɛŋ ci lɔcna tɛth kɛ ŋi̱i̱c ci thil nu mindan canɛ pek. Bɛɛr mɛ canɛ naŋ ɛn gua̱a̱l bi Dɛŋ tɛth poth.